As I was praying for the theme of 2026, I was reading John chapter 2, and it says, "This beginning of the signs of Jesus he did in Cana in Galilee, and manifested his glory, and his disciples believe in him." I declare that 2026 will be the year of God's glory. Jesus be the name. Oh, Jesus be the name that gets all the glory. Oh, Jesus be the name. Jesus be the name. Oh, Jesus be the name that gets all the glory. Jesus. The word glory is mentioned over 600 times in the Bible. Moses cried out to God and he said, "Lord, show me your glory." And Jesus is the total embodiment of the glory of God. The Bible says that he was full of mercy and truth. In 1 Corinthians chapter 10, verse 31, it says, "Therefore, whether you eat or drink, or whatever you do, do all for the glory of God." In the book of Habakkuk, it says, "For the earth shall be filled with the knowledge of the glory of the Lord as the water cover the sea." Sing Jesus be the name. Jesus be the name. Jesus be the name that gets all the glory. Yeah, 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 yeah. Ni sa yadra vinaka. Haleluya. Qo na siga sa lesia ko Jiova meda reki ka marau kina. Praise the Lord. Tucake mada ga vata kei keimami na mataka lailai ni siga vinaka edaidai. O kerea mo toso wavoki mada ga e rua, tolu na tamata na siga gole vata mai na siga edaidai. Haleluya. Praise the Lord. Nuitaki ni nanamaki tiko na yalomu mo qarava na Kalou na mataka ni siga edaidai. Sega ni mataka, na siga edaidai. Qo na siga lesia ko Jiova meda reki ka marau kina. Haleluya. Sa noda itoko ko Jiova, o cei tale me kedaru meca, ka vei keda tiko e Samu. E nodaru itoko ko Jiova. Haleluya. Jisu mo ni laveti, vakacerecerei Haleluya. Turaga, vinaka vakalevu na siga levu nikua. Vinaka vakalevu na nomuni loloma. Vinaka vakalevu na nomuni ukuuku. Vinaka vakalevu na nomuni serau. Vinaka vakalevu na nomuni tiniyavu vakalomalagi na mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga Jisu. Keimami lako mai na nomuni vale, keimami qaravi kemuni. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na siga nikua. Vinaka vakalevu na veika kece na vakayacori, lagiti duadua ga na yacamuni na siga nikua. Cabu tiko na soqoni qo vei kemuni. Na veika kece Turaga na vakaitavi kina o ira na marama, na sere, na meke. Vaka kina Turaga Jisu, na nomuni vosa keimami na rogoca na siga nikua. Vinaka vakalevu Turaga na Kalou, na bolei kina na neimami bula vakayadudua sara. Dabe na nomuni vale na mataka nikua. Keimami tu nikua, keimami vakalesuya tale vei kemuni na cecere, na lagilagi. Me nomuni ga Jisu neimami Turaga vinaka. Sa tu mai neimami iVakabula e dua bau ga. Duri tiko ga, duri tiko ga soqosoqo lotu, eda lako sara yani na gauna ni masu ena mataka nikua, eda na masu tiko vakasoqosoqo lotu me baleta tiko na vanua o Esia na mataka nikua. Sa tiko qo na ulutaga ni masu ena screen. Da masulaka na imatai ni ulutaga, eda masulaka na katuba tadola ena vanua o Esia taucoko. Kerea vua na Kalou me na dolava na katuba ni kosipeli. Masulaka tale ga na veidonui vakalomalagi. Masulaka tale ga na veivakayagataki ena vanua o Esia. Da lako sara mai vakasoqosoqo lotu na mataka nikua. Da vakacabora na masu me baleti Esia na mataka nikua. Soqosoqo lotu, da domodua na mataka nikua, da masu. Karua ni ulutaga, me masulaki ira na liuliu ni lotu kei na talatala e Esia. Masulaka me solia vei ira na vuku, kerea me veitaqomaki. Masulaka tale ga me ra vakayaloqaqataki. Kerea vua na Turaga me vakatura cake e dua na tabatamata vou. Da lako sara na karua ni ulutaga na mataka nikua. Katolu ni ulutaga, masulaki ira na wasewase ni tamata se na unreached people group, se bera ni yacova vei ira na kosipeli. Masulaki ira na lewe vuqa e Esia. Kerea vua na Kalou na nodra duri na dauniveiqaravi. Masulaka na nodra vakarautaki na dauniveiqaravi. Kerea vakatakila ko koya na Kalou ena tadra. Da lako sara mai vua na Kalou na masu na mataka nikua, soqosoqo lotu. Ka va ni ulutaga, masulaka na iyaya kei na iyau me qarava kina na cakacaka ni Kalou. Kerea me vakarautaka na Kalou na ilavo, masulaka na veitokoni vinaka ena maliwa ni lotu. Kerea na kena vakarautaki na vurevure ni veilakoyaki. Masulaka me vakayagataki vakayalomatua na iyau. Da lako sara mai vua na Kalou na masu, soqosoqo lotu, na mataka nikua. Kalima, na iotioti ni ulutaga me keda masulaka na mataka nikua, masulaki ira na lotu era sotava na veivakasaurarataki mai na vanua o Esia. Masulaki ira na vakabauta, vakakina ga kerea vua na Kalou me vakaukauwataki. Masulaka me taqomaki na nodra vuvale. Kerea me vakavuna na veivakasaurarataki oqo na kena tubu kina vakalevu na kosipeli. Da lako sara mai vua na Kalou na masu, soqosoqo lotu. Soqosoqo lotu, da ciqoma mada ga na noda sau ni masu na mataka nikua. Turaga, vinaka vakalevu na mataka nikua. Keimami ciqoma na neimami sau ni masu me baleta na vanua o Esia na mataka nikua. Keimami tu nikua, keimami vakalesuya vei kemuni na cecere, lagilagi me nomuni ga Jisu, neimami Turaga vinaka. Sa yaco ga me neimami Turaga vinaka. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Hallelujah. Vakasausautaka mada ga na Kalou na mataka nikua. Kidavaki koya mada ga na koya e dabe tiko na mawi, na matau. Vakayadra mada ga vei koya na mataka nikua. Mataka nikua, da kidavaka mada ga na Kalou levu na Yalo Tabu. Amen. Vakasausautaki koya mada ga, soqosoqo lotu. Nona vosa e kaya, le rua se le tolu cavuta na yacana, ko sa tiko na kedra maliwa. Emeni. Tu nikua mo na veikidavaki tiko, da kidavaka mada ga na noda italatala qase, talatala qase kei na umere, na mataka nikua, keimami sa kidavaki kemudrau tiko ena yaca talei ni noda Kalou o Jisu Karisito. Tu tale ga nikua au kidavaki ira na talatala veivuke, vaka kina tale ga era na liuliu ni veiwasewase kei na vukivuki ni veiwasewase mai na zone naba 1 ki na 47. Sega ni guilecavi na noda soqosoqo lotu mai Tovata ni sa kidavaki na mataka nikua. Kidavaki tale ga na noda vulagi ena mataka nikua. Dua beka e sureti kemuni mai na mataka nikua, se takoso tu beka mai vakacakacaka na vanua oqo Suva. O ni sa kidavaki na mataka nikua, qai curu mai na mata ni katuba oqo. O sa sega ni qai vulagi, o sa taukei tale ga ni loma ni valenilotu vinaka oqo. Soqosoqo lotu, da tu tale ga nikua, da kidavaki ira tale ga na noda itokani vakayalo era live stream tiko mai ena volamata na mataka nikua. Ni sa kidavaki na mataka nikua, kerea ga ni kakua ni biuta na vatavata oqo, na veika kece na vakayacori, na laveti duadua ga na Kalou. Amen. Soqosoqo lotu, da vakasausautaki ira tale ena mataka nikua. Ena dua tiko na meke mai vei ira na marama tina na mataka nikua. Vosoti au, se bera ya. Da kidavaki ira mada ga na marama tina na mataka nikua. Amen. Sa rairai vinaka. Rairai vinaka na lakolako. Da kuqu, da vakavinavinakataka vua na Kalou ni vakayagataki ira tiko na marama tina na vakataotioti ni gauna oqo. Amen. Nikua tale ga na marama tina, e vakananumi tale tu ga ira na marama tina era tu na vanua ni veiqaravi, buca ni veiqaravi na mission field. Sa kerei sara vei ira na tina me ra lako mai, na dua tiko na nodra itavi. Sa muki na druadrua i Jiova, lomalagi e kawai, nodra tagi sarava mai ki Ijipita me ra lesu mai na ilumuti mo sa na talai Mosese. Ma veisereki mai. Sa muki na druadrua i Jiova, lomalagi e kawai, nodra tagi sarava mai ki Ijipita me ra lesu mai na ilumuti mo sa na talai Mosese. Ma veisereki mai. Ni sa bula vinaka. Na itukutuku me kacivaki me baleta na noda veiqaravi ena loma ni macawa oqo. Ena tomani tiko na noda lolo ni Taniela vakaisoqosoqo lotu me yacova tiko na Vakarauwai na ika23 ni Me. Oqo ena vuku ni noda vakavakarau ni Siga Tabu ni Penitiko. Ena Vukelulu ena 7 na kaloko ena yakavi na noda sotasota vaka-cell ena noda veiwase ni koro. Oqo me baleta tiko ga na noda tuberi vakayalo ena loma ni macawa. Eda sa kerei meda vakauta mai na noda online cell report ena veimacawa. Oqo ena veivuke ena kena dikevi tiko na noda tubu vakaisoqosoqo lotu. Ena siga Vakarauwai mai na 6 ki na 7 na kaloko ena mataka lailai, ena vakayacori tiko kina na noda masumasu vakaisoqosoqo lotu ena noda valenilotu. Vakarauwai ena 9 na kaloko ena mataka na vuli ni Yalo Tabu se Holy Spirit Seminar ena loma ni noda valenilotu. Eda sa uqeti meda tiko ena vuli bibi oqo. Wase ni koro ena veiqaravi tiko ena noda vakavakarau ena lotu ena Siga Tabu, wase ni koro 23, 24, 25 kei na 26. Na macawa mai oqo e Siga Tabu tiko ni Penitiko. Eda na vakananuma tiko kina na bibi ni kena a sovaraki na Yalo Tabu ena soqosoqo lotu. Eda na lotu cokovata tiko kina ena veimama ni 9 ena mataka. Ena 4 na kaloko ena yakavi na noda lotu cokovata vakayago ni Turaga me baleta na Siga Tabu ni Penitiko ena Vodafone Arena. Me noda vata na kalougata kei na qaqa ena macawa eda sa vakanamata yani kina oqo. Ni bula vinaka tale mai na turaga kei na marama soqosoqo lotu ena mataka nikua. Nikua e Siga Tabu tiko nodra vakananumi kina nodra bula na tina, se Siga Tabu ni Tina. Na Siga Tabu tale ga eda vakananumi ira noda kaulotu se missionaries na vanua vaka Esia. Au taura na gauna vinaka oqo ena vukudra na marama tina kei keimami vakavinavinakataki kemuni talatala qase kei Radini Naumere. Vinaka vakalevu nomudrau solia tu na vatavata oqo me keimami veiqaravi kina ena Siga Tabu ni Tina edaidai. Vinaka saka vakalevu talatala qase na yalo vakatama. Keimami vakavinavinaka tale ga vei ira na tama se turaga kei kemuni tale ga neimami matavuvale ena nomuni sereki ira tiko na tina me keimami veiqaravi ena Siga Tabu oqo. Vinaka saka vakalevu. Soqosoqo lotu, kerea meda vakavinavinakataki ira mada ga na marama tina na mataka nikua. Ena dua tiko na serekali mo na wilika na mataka nikua me baleta tiko e dua na marama tina. Serekali ni marama tina. Vakamareqeta na tinamu ni se bula tiko vata kei iko. Kakua ni solia vua na ivovo ni ka. E gadreva na tinamu na nomu gauna vinaka duadua, ka sega ni vovo ni gauna, ni oti na cakacaka, ni oti mai na nomu veimaliwai kei ira na nomu itokani, se ni oti na nomu a wele tu na talevoni. Kakua ni veileti, veiba, se veivala kei tinamu, mo vakadinadinataka ni dina ga o iko. Ena dua na siga o na diva tale mo rogoca na domona dina kevaka a cala o koya. Vakatarogi koya ena kena italanoa me baleta na nona susugi mai ni se gone, na dredre a sotava se lako curuma kei na nona tatadra. Ena dua na siga, na nona isau ni taro ena talei ka vakasakiti cake mai na koula. Maroroya matua na nona vakavuvuli. Kakua ni vakaraitaka vua na ivakarau me vakila o koya ni dua na ikuri ni colacola, baleta ni a susugi iko ena gauna o a sega ni qaravi iko rawa kina. Dau vakananuma vua ni dau lomani vakalevu, vakalevu, sega ni ka ni vosa wale ga, ia na nomu veiqaravi lailai kece ena veisiga. Vakamareqeta na tinamu ni se bula tiko vata kei iko. Vinaka saka vakalevu. Eda na sarava tiko na itukutuku me baleta na vanua Esia. Eda na rogoca na itukutuku kei na tukuniyalo qaqa mai vei ira na noda kaulotu era veiqaravi tiko ena vanua o Cambodia, Myanmar, Philippines, ena vanua vaka-Esia. Vinaka saka vakalevu. Roma 10:14, 15. Ena rawa beka vakacava me ra masua kevaka era sega ni vakabauta? Era na qai vakabauta rawa vakacava kevaka era se bera ni rogoca na itukutuku? Ena laki vunautaki rawa vakaevei na itukutuku kevaka era sa sega ni talai o ira na italai? Me vaka sa volai, sa ka lagilagi dina nodra yaco mai na italai ni ra sa kauta voli mai na itukutuku vinaka. Ena Siga Tabu oqo eda vakananumi tiko ena bibi ni noda itavi ena kena vakalotutaki na vanua levu ko Esia, na wasewase ni vuravura ka okati kina na iwiliwili levu duadua ni tamata era lewena, na vanua tale ga a kunekunetaki taumada kina na lotu vaKarisito. E dina ni bilioni ena veiyasai Esia era se bera ni ciqomi Jisu me nodra iVakabula, e sa tekivu me liwa e dua na matanicagi ena maliwa ni veivaluvaluti vakaveimatanitu kei na veivakacacani vei ira na lotu vaKarisito. Na toso ni kena ciqomi na inuinui oqo e laurai vakalevu ena gauna ni bolebole oqo, na cakacaka ni kosipeli e sega ni via vakanomodi ena voqa me rogo na kosipeli i Jisu ena vanua kece o Esia. E Myanmar, e sega ni tarova na tiko yavavala na kena toso tiko ga na cakacaka ni kaulotu. Greetings from Myanmar. This is Pastor Bilesar. I bring the greetings of Pastor Va and the church in Myanmar. And because of your prayers, the work here is growing rapidly, even in the midst of persecution and regional conflict. Thanks for your faithful prayers and financial support. May God richly bless you. Ena kena sagai me dei na lotu, sa tekivu tiko na kena tara e dua na vale tudei se mission base, vakabibi na nodra vakavaletaki na gone era dro mai vakaiseinivalu ena tikotiko ni lotu. E gadrevi tiko e 8,000 na ilavo ni Amerika me vakauti kina na vale oqo. Ena veikoro lelevu, oka kina o Mobi kei na vualiku kei Dagun, era sa duavata na tamata vakabauta ena kena vunautaki ni kosipeli kei na vakatakilai na cakacaka ni liga ni loloma ni lotu vei ira na yali. Qo ena nodra sikovi ka veisoliyaki na raisi kei na waiwai ni kakana vei ira era gadreva tu na veivuke. E muria na kena tadola na katuba ni kena vunautaki na kosipeli, era papitaiso na yalovou ka sa tekivu sara na lotu ena nodra veivale se house church. Ena vanua o Vietnam, na kena tauyavutaki na Reach Vietnam e sa dolava na kena vakarabailevutaki na veiqaravi ni kaulotu. One way God is answering the prayers of His people is through the ministry of Bridge Vietnam, founded by Pastor David To, a man who knows persecution firsthand. Born in a family that endured repeated imprisonment for preaching the gospel, Pastor David himself had also been arrested and harassed numerous times because of his Christian ministry work. By God's grace, in 2017, Pastor David To began Bridge Vietnam Ministry in a highly restricted area of central Vietnam. What started with just a few faithful believers gathering secretly under a simple pole for prayer, worship, and Bible study had grown up to a movement that is touching many lives through the diverse and impactful ministries. God had placed a bold vision in our hearts to bring the gospel to region where Christ had never been named. Our mission team traveled to remote mountains and unreached villages, proclaiming the good news of salvation in Jesus. Many heard the message of Christ's love for the very first time and are responding in faith. Those who receive the gospel are led into a new life through water baptism, a public declaration of their repentance, faith, and union with Jesus Christ. Where the gospel is shared, small groups are formed. These grow into house churches, places where believers worship, receive teaching, and disciple others. We also host seminars and Bible training programs throughout central Vietnam, reaching over 20 different ethnic tribes. These gatherings equip and disciple believers, growing them in the Word of God and preparing them to serve more effectively in the communities and beyond. At the same time, we provide food to the hungry, clothing to the poor, and love to the forgotten, demonstrating the compassion of Christ through practical action. Together, let us reach the unreached and teach the untaught and fulfill the words of Matthew 24:14. And this gospel of the kingdom will be preached into the whole world as a testimony to all nations, and then the end shall come. We invite you to pray, partner, and support this mission so that the kingdom of God will be continued to expand and more Vietnamese shall be saved and Vietnam will become a blessing to the nations. Thank you. Ena yatu Filipaini, era sa vakayaco bose o ira na iliuliu ni lotu ka wasei kina na bibi ni kena salamuria na tei ni lotu sa i koya na bula ni veituberi kei na veivakatisaipelitaki. The Zion Christian Mission Fellowship Global Ministry successfully held its 27th annual convention that was on April 28 to 29, 2026, at Corong-Corong, El Nido, Palawan. The event gathered 350 delegates from across Palawan. Delegates engaged in sessions that emphasized spiritual renewal, discipleship, and readiness for Christ's return. The convention concluded with a powerful commissioning service, encouraging all delegates to carry the message of hope and readiness back to their respective committees. The following convention, the ministry hosted youth conference from April 30 to May 1, attended by 150 to 200 young delegates. The youth gathering focused on equipping the next generation with biblical foundation. The conference served as a platform to inspire youth leaders and participants to embrace their identity in Christ and to actively participate in the ministry's mission. Vakabula tiko yani vei keda kece sara na lewe ni soqosoqo lotu. Keitou tu ga oqo ena koro o Obal, rauta tiko ni 5 na kilomita mai na mission base Adongbai. Keitou vakavinavinakataka ga kina na bula ni rau na veiwatini qo, rau tukuni yalotaka tiko na marama na watina na gauna se bera kina ni ciqoma na Gone Turaga Jisu Karisito. Koya sega tu ni kila na wili vola, sega tu ni kila koya na volavola. Ia na gauna sa mai ciqoma kina na Gone Turaga o Jisu na Karisito, koya sa rawa ni wilika na iVola Tabu, koya tale ga sa rawa ni volavola. Ena loma ga ni koro oqo na veiyakavi ni Siga Tabu, koya sa veivakavulici tiko vei ira na gone na Sunday school. Rauta tiko ni 20 na gone sa ra mai tuberi tiko. Na loma ni koro oqo rauta tiko ni 100 na vuvale, ka tolu va tiko na vuvale era sa mai veikilai vata kei na Gone Turaga o Jisu na Karisito. Io, sa ra lotu tiko na veisiga Tabu, ka ra lai lotu tiko na tikotiko ni lotu a Dobai. Ra sa mai papitaiso, sa cakava sara tiko na Kalou e levu na veisau na nodrau bula ka rau vakila ena vuku ni vinaka ni rau sa mai ciqoma na Gone Turaga Jisu Karisito. Na cava tiko ga na yabaki sa oti kei na tekitekivu ni yabaki oqo, dua na gauna bolebole mai sotavi tiko na yala ni vanua oqo. Sa i koya na ivalu e veivaluvaluti tiko kina na matanitu o Thailand kei na matanitu o Cambodia. Ka levu sara na itikotiko, levu sara na matavuvale, levu sara na bisinisi era mai vakaleqai ena vuku ni valu ka mai vakayacori tiko na matanitu e rua, Cambodia vata kei Thailand. Mai na border me lako mai na qele ni lotu a Dongbai, rauta tiko ni 30 na kilomita. Ka qo na itikotiko ni lotu ka sa mai tawani voli, ka ra mai vakaruru kina o ira na dro mai na ivalu ena yala ni vanua. Era mai tiko i na qele rauta ni 20 na vuvale ka ra mai vakatikotiko kina, ka rawa tale ga ni so vei ira na vuvale oqo era mai veikilai kina vata kei na Gone Turaga Jisu Karisito. E vitu na vuvale era mai papitaiso, ka da vakavinavinakataka tiko ga na nona veivakarautaki na Kalou. Na lotu ga sa vakayacori tiko ena veisiga Tabu ena va na itikotiko, ka sa teivaki tiko kina na isoqosoqo lotu, ka sa vakadeitaki tiko na isoqosoqo lotu ena loma ni tikotiko oqo ena Logvem. Taura na gauna vinaka oqo meu vakavinavinakataka vakalevu sara na nomuni bula na lewe ni soqosoqo lotu ni CMFI, ena vuku ni nomuni yalodina tiko ena veitokoni tiko vei keimami na daukaulotu, keimami tiko oqo ena vanua levu Esia. Vinaka sara vakalevu na yalovinaka, vinaka vakalevu na nomuni dau soli ka, sega ni vakacauoca ena vuku ni masu, ka keimami mai tu kaukauwa tiko nikua na nomuni dauniveiqaravi ena vanua oqo Esia. Vinaka sara vakalevu, sa neimami masu ni Kalou ena vakalougatataki keda ena siga vinaka nikua. Khun Charoen Som Prea Protien Bogo. Good morning, church. Today, as we celebrate mothers and women who continue to love, guide, pray, and sacrifice for their families, we also remember the faithful women serving God in the mission field across Asia. Many mothers, grandmothers, teachers, and Christian women carry heavy burdens, yet they continue to stand strong through faith in God. This short skit reminds us that no matter how discouraged we may feel, God still has a purpose for our lives. Like many women in the Bible, we are called to persevere, trust God, and never give up. The Bible says in Isaiah 40:31, "But those who hope in the Lord will renew their strength." Let us now watch the skit entitled, "It's Too Late to Lose." Mere, bula vinaka taciqu. Hei, e cava sa rairai lomabibi kina nikua? Dua na leqa? Kila. Kila, au kila ni sa voleka tiko mai na veitarogi ena macawa mai qo, e. Io, dua na ka levu keitou, e yacovi keitou tiko mai vale. Dua na gone dredre keitou lako curuma tiko. Kila sa o na ga vata kei keitou, neitou ta sa biuti keitou. Au raica na dredre lako curuma na marama na tinaqu. E saga o koya me keitou kana, me keitou bula. Au dau saga meu dau vukei koya. Ia au vakila niu se rawa sara niu voli lesoni vakavinaka. Au kila o yau sa na sega beka ga ni pasi. Meme, waraka ga me tekivu na veitarogi, dodo iko na moce. Moce? Vakasama. Iko vakacegu. Dou vosa vaqori. Se vakalevu na gauna na Kalou vei koya me vakanuinui kina. Sega, vaka vei au sa bera. E sega ni dua na ka e bera. Mere, iko sa guilecava na nodatou dau zone fellowship, kila, da dau lako vata mai. Dau wasei vei keda na vosa ni Kalou. Kila na Filipai 4:13. Filipai 4:13. Iko, iko, o yau, o kedatou kece. Tou sa rawata na ka kece ga ena vuku i Jisu Karisito sa solia vei kedatou na kaukauwa. Ei, e sega ni dua na ka bera, taciqu, kedatou rawa ni vuli lesoni, tou vuli lesoni. Rawa, na rawa. Ni sa yadra vinaka ragone. Ni yadra qasenivuli. Au raici kemudou ni dou sa rairai osooso sara na mataka edai. Sa vo beka ga qo vei kedatou e dua beka ga na siga me datou sa lai dabe cake na nomudou veitarogi ni Year 12. Au nuitaka ni dou sa vakavakarau vinaka tiko mai kina. Kalasi, na mataka edai e dua na ka au via veinanumi kemudou kina. Kila, e levu sara era dau nanuma tu ni na rawa ka vinaka e baleti ira ga na tamata vutuniyau, o ira vakaicaqe. Ia dua na ka au nanuma meu vakananumi vei kemudou ena mataka nikua. Na itukutuku ya e cala. E cala na itukutuku ya. Vakasamataka mada qo. Vakaevei kevaka e dua na dauteitei e mani nanuma o koya me sa kua mada na qi teitei. Baleta wale ga ni bera tiko mai na uca, sa balavu tiko mai na lauqa, sa kua mada ga ni teitei. Cava sara mada dou nanuma, kalasi? Ena rawa li ni na vuavuai na nona itei? Sega. Sa dina sara. Dou sa kila vakavinaka. Kila, ni tiko na gauna, se vo levu tu na gauna, se tiko ga na inuinui. O kemudou dou lotu vaKarisito se vakaevei? Kena ibalebale, ni tiko vei iko Karisito, e se tiko ga na inuinui. Se vo levu tu na gauna, tiko na Kalou, se tiko ga na inuinui. Qori na ka au gadreva mo dou na nanuma dei sara na mataka edai. Sa vinaka, dou na qai sota tale tiko. Mule, noqu lewa. Na, bula vinaka. Isa na, vakacava nomu siga nikua? Cava iko sa rui mata rarawa kina? Kila, au lesu mai koronivuli. O ratou na noqu kalasi, o ratou sa vuli lesoni. Sa roro voleka tiko mai na veitarogi. Io vei au, au vakila ni au sa bera. Mule, au vinakata mo rogoci au sara vakavinaka. Iko kila vinaka na veika dredre e lako curuma na nodatou matavuvale. O se gone yalewa lailai, sa biuti kedatou na tamamu. Mai na gauna dredre ya, au a qai digitaka mo qarava na Kalou. Noqu vakabauta na Kalou yalewa, maroroi iko tu mai, macawa mai qo iko sa na dabeca na nomu veitarogi ni koronivuli cecere sara. Sega vakadua ni yavalati na yaloqu baleta niu kila na Karisito ko sa tiko na lomaqu, a maroroi kedatou mai na gauna ya me yaco mai na mataka nikua. Sa dua na ka mo iko via yalolailai tu mai na veika dredre, na ka era kaya na nomu itokani, o raica beka ni sega vei iko na ka, o nanuma beka ni sa sega ni dua e kauwai. Rogoca noqu lewa. Filipai, na kena wase e 4, tikina e 13, dou a vulica na macawa sa oti na Io, io. Tara rawa? Okay, qai kaya tiko vaqo o koya, au sa rawata na ka kece ga ena vuku i Karisito, ko sa bula tiko ena lomaqu. Ni dei na nomu vakabauta vei Karisito, lewa, o yau na tinamu, au sa kila tu ga o iko na rawata na maka cecere. Lako nikua, lako na qaqa, veisautaka wale ga na nomu vakatutusa, vakabauta. Jisu sa tiko vata kei iko. Jisu sa tiko vata kei au. Jisu sa tiko vata kei iko. Koya na kauta mai na duidui, noqu lewa. Vakanuinui vinaka na nomu veitarogi. Vinaka na. Vinaka. Au na rawata na veitarogi qo. Jisu sa tiko e lomaqu. Sa na vuli lesoni. Kila au na pasi. Au na pasi, au na pasi. Mere. Wow. Sa rairai vinaka. Serau na matamu. Sa sega na loma bibi ko keitou a raica na siga ya? Sa oti. What? Oh, that's good. Sara ga ya, raica. Vinaka sara ga ya. Au raica mada. Koya qo. Raica, au kaya vei iko ni sa bera ni bera. Iko sa maleka sara, sa totoka sara nomu cakacaka. Sa uasivi sara mai liu. Raica, sa vinaka cake sara mai vei Sera nomu cakacaka. Kila baleta? Na sa kila o koya na bibi ni nona vakanuinuitaka na Kalou. Raica, wow. E, cava tiko mada? Ai. Sa dina sara. Au kila ni tiko vei au na Gone Turaga o Jisu Karisito, au sa rawata na veika kece ga. Soqosoqo lotu, turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa. O rawa ni tiko na mataka nikua, o curu mai na katuba ya, vakatataro beka tiko na yalomu. Dua na gauna dredre iko lako curuma tiko. Me vaka na drama eda raica, dua beka na gonevuli vakabotokani na siga ni pasi, se dua beka na marama veisusu, liga dua beka na veiqaravi mai vale. Saga na ka me kana kina na nomu vuvale. Se dua beka na itukutuku e kaya mai vei iko na vuniwai ni sa sega na kena iwali na mate tiko vei iko. Se dua na ka dredre iko lako curuma, se dua tale na tamata e kila. Ena vosa ni Kalou e kaya na Same 121 tikina e 1: Au na ta cake ki na ulunivanua sa taka mai kina na noqu ivukevuke. E a na noda inuinui ena mataka vinaka ni siga daidai. Na Kalou e kila, na Kalou e raica na ka iko lako curuma, na Kalou na sega vakadua ni raikiviti iko. Na Kalou vinakata meda ta cake vua, da raica na veika eso sa cakava o koya mai Kalivari. E vakadeitaki keda ni na noda na qaqa ena vuku ni Gone Turaga o Jisu Karisito. This is not the way the story ends. No matter what it looks like, your love will always win. I have seen your faithfulness before. Even when my world is shaking, one thing is for sure, that the cross still stands, and the blood still speaks, and the grave's still empty. Jesus, I believe. You've already overcome. You've already won it all. The victory belongs to you. It's too late to lose. You've already made a way. There is It's miracle. It's too late. Nothing's impossible. It's too late to stop this miracle. It's too late. It's too late. It's too late to stop this miracle. Oh, Lord. It's too late. Nothing's impossible. It's too late to stop this miracle. It's too late. It's too late. Come on. It's too late to stop this miracle. Oh, yeah. It's too late. Nothing's impossible. Grave is still empty. Yeah. Too late. I'm already healed. I'm already saved. Yeah, yeah. Come on. It's too late to stop this miracle. It's too late. Nothing's impossible. It's too late to stop this miracle. It's too late. 'Cause the cross still stands, and the blood still speaks, and the grave's still empty. Jesus, I believe that the cross still stands, and the blood still speaks, and the grave's still empty. Jesus, I believe. Already overcome. You've already won it all. The victory belongs to you. It's too late to lose. You've already made a way. There is power in your name. The victory belongs to you. It's too late to lose. Yeah, yeah. It's too late to lose. Emeni. Sa gone ni soli se teitei. Tukuna mada ga vei koya e dabe tiko e yasamu qori, mawi, matau. Sa gone ni soli. Ni bera ni da taura na noda isolisoli na mataka nikua, au via wasea mada ga e vica na dina mai na Vola Tabu me baleta na bula ni soli ka. Na soli se teitei vua na Kalou, qo e tuvatuva se nakita na Kalou vei keda na luveda, me da rawa kina ni da raica ka vakadinadinataka na soli se teitei. Ena Vola Tabu makawa, mai na Malakai wase 3 tikina e 10, vaqo tiko na kena rorogo: Dou kauta kece mai na sigana ki na lololo, me so kina na kakana ena noqu vale, ka vakatovolei au mada kina, sa kaya ko Jiova ni lewe vuqa, seu na dolava se segai na katuba ni lomalagi, ka sovaraka vei kemudou na ka ni veivakalougatataki, me na sautu dina sara. Tolu na dina mai na Malakai wase 3 tikina e 10. Matai, na Kalou ena dolava na katuba ni lomalagi. Karua, na Kalou ena sovaraka mai na ka ni veivakalougatataki. Kena katolu, me da sautu dina sara, se me da vakalougatataki sara mai vua na Kalou. Na taro oqo, soqosoqo lotu: o cei ena sautu? O ira ga era teitei se soli ka nikua. Ni da vakarau teitei se soli ka ena siga nikua, e vica na dina me baleta na soli se teitei. Matai, na soli se teitei e ka ni vakatulewa. Mo vakatulewataka mo marama, turaga dau teitei se soli. Kevaka sa vakatulewataka na Kalou me solia na Luvena e dua bau ga, mai na Joni 3:16, e dodonu me da yalo rawarawa ena gauna ni soli. Emeni. Karua, na soli se teitei e cakacaka ni vakabauta. Iperiu 11, wase 6, ni sa sega na vakabauta, sa dredre sara vua na Kalou me veivinakati. God is not pleased if we don't have faith. Na gauna ni soli soqosoqo lotu, da vakabauta tiko na Kalou. Matai, da vakabauta na Kalou ena dolava na katuba ni lomalagi. Da vakabauta na Kalou ena sovaraka mai na ka ni veivakalougatataki. Na gauna keda vakabauta kina na Kalou, o koya na dolavi lomalagi. Emeni. Katolu, na soli se teitei e ka ni talairawarawa ki na vosa ni Kalou. Obedient to the word of God. Ena Luke 6:38, mo dou qai soli. Ka ni na soli vei kemudou na ivakarau vinaka, tabaki sobu, kuretaki vata, ka vuabale. Era na solia na tamata ki na lomaseremudou, ia na ivakarau dou vakarautaka ena vakarautaki tale vei kemudou. Ni sa kaya ga na vosa ni Kalou, meda soli, da talairawarawa sara na soli. Emeni. Da cuva sobu sara na masu na mataka nikua. Kemuni saka Jiova neimami Kalou, keimami vakavinavinakataka vei kemuni na mataka nikua. Vinaka vakalevu Turaga Jisu na nomuni vosa, veivakananumi tiko vei keimami na bula ni soli ka se teitei. Vinaka vakalevu nodra bula na luvemuni. Vakarau mera dodoliga na siga nikua. Solia tiko na nodra katini, nodra madrali, vaka kina na nodra mission offering na mataka nikua. Keimami masu, kemuni na Kalou na vakalougatataki ira, vakalougatataka nodra matavuvale, vakalougatataka nodra cakacaka, vakalougatataka na luvedra, vakalougatataka tale ga na soqosoqo lotu vinaka oqo. Keimami qai cuva ka masu, sega ni dua tale na yaca, na yacamuni ga Jisu neimami Turaga vinaka, ka sa yaca tale ga me neimami iVakabula e dua bau ga. Amen. Sa kerei sara vei ira na dau tauri soli mera lako cake yani, ena dua tiko na sere mai vei ira na marama tina. Vinaka. mata kei Jisu. Sa balavu tiko na noda lako tiko mai vakaisoqosoqo lotu. Au kila ni dua na gauna oqo, na gauna e vakatokai, na gauna e muri sara. Bibi meda kila na ka meda cakava ni bera na ivakataotioti. Ulutaga ni vunau tiko ena siga levu nikua, mai na kena vakadewa vakaviti, mai na vakavavalagi eda sa rogoca oti, what to do before it ends. Na ka meda vakayacora ni bera ni cava na gauna. Eda sa bula tiko ena gauna e muri sara me vaka au sa tukuna oti. Bibi na ka meda cakava, meda kila tiko na ka meda cakava ni se bera ni cava na gauna. Na noda lesoni mai na iVola Tabu, na karua ni Timoci, na kena wase 3, mai na tikina e 1 ki na tikina e 16. Mo na qai lai vakawilika vakamalua na wase ni lesoni oqo. Vakabibitaki tiko na wase ni vola oqo e rua na ka. Na bibi ni ka eda kila, kei na ikarua, na veika e dodonu meda cakava mai na bibi ni veika eda sa kila. Sa da toso tiko mai, sa levu sara na ka eda mai kila. Sa levu sara na ka eda mai vulica. Ia bibi mo kila na ka mo cakava ni se bera ni mai cava na gauna. E tukuna tiko o Paula vei Timoci ni na tubu mai na veika ca ena gauna mai muri. Vakadeitaki koya tiko o Timoci, vakadeitaki Timoci tiko o Paula me kila tiko na veika me na cakava, se na veika me vakatulewataka ki na nona bula ni raica tiko na ivalavala ni bula vaqo. Ena gauna mai muri oqo, se in the last days, e sa tekivu sara tiko mai kina na gauna ni veiqaravi o Jisu Karisito. Oqo e sereka tiko na Iperiu na kena wase 1, mai na tikina e 1 ki na 2. Ena tomana tiko ga o Jisu na nona veiqaravi me yacova na nona lesu tale mai. E vakatokai tiko me gauna mai ki muri. Ena gauna mai ki muri, baleta ni qo na gauna ena vakacavara kina na Kalou, se na vakaotia ka vakacavara na Kalou na nona inaki me baleti ira na nona tamata. Soqosoqo lotu, eda sa bula tiko ena gauna e muri sara. Na Kalou ena vakacavara na nona inaki, ena vakataucokotaka na nona inaki me baleti keda ena siga levu edaidai. Eso era vakasewasewena na nona vosa ni yalayala ni ra lesu tale mai, baleta ni sa berabera tiko na nona lesu mai. Ka tiko vei keda na karua ni Pita na kena wase 3, mai na tikina e 3 kei na tikina e 4. Karua ni Pita na kena wase 3, mai na tikina e 3 kei na tikina e 4, era vakasewasewena tiko ni sa berabera na nona lesu mai. Turaga kei na marama, goneyalewa kei na cauravou, era vakalialia tiko na nona vosa ni yalayala ni ra kaya e berabera na nona lesu mai. Na Kalou da qarava na Kalou dau veivosoti. Na Kalou da qarava na Kalou yalololoma. E sega ni vinakata o koya me dua e rusa. E vinakata o koya me lelevu, me rawata na bula. Haleluya. Ena vakataotioti ni gauna oqo. Sa noqu masu na siga levu edaidai, neimami masu vata na marama, ni kevaka o tiko ena siga levu nikua, se bera ni o cakava dua na vakatulewa, ni bera ni cava na vunau ena siga levu edaidai, cakava e dua na vakatulewa kaukauwa. Baleta na vukumu e vakaberaberataki tiko mai kina na nona lesu mai na Kalou. Oqo na vosa vaKirisi vata ga vakamacalataki tiko, rau le rua ka rau curumi yalo velavela mai Katara. Sereki tiko oqo na Maciu na kena wase 8, tikina e 28. E rawa ni da kaya ena iotioti ni gauna ena basika mai na yalo kaukauwa kei na cudrucudru ka vakavuna mai na cakacaka ni tevoro. Na yalo kaukauwa kei na cudrucudru ena vakavuna na cakacaka ni tevoro ena vanua eda bula tiko kina. Na ivalavala ni bula vaka oqo e sereki tiko ena imatai ni Timoci na kena wase 4 tikina e 1. Na ivalavala ni bula vaka oqo e a sa tekivu basika mai na gauna nei Paula. Ena qai tubu cake vakalevu sara ena gauna oqo. Eda sa vakadinadinataka tiko na ka e sa yaco tiko ena noda vuravura ena gauna nikua. Kauta mai vakavoleka e Viti. Na veika sa yaco tiko oqo e Viti. Kauta sara mai na loma ni soqosoqo lotu. Na veika sa yaco tiko, eda sa sarava tiko ena keda maliwa. Na ivalavala ni bula vaka oqo e a sa tekivu basika na gauna nei Paula, ia na qai tubu cake tiko ga vakalevu. Sega ena vuku ni sa tubu cake na iwiliwili ni tamata e vuravura, se baleta ni sa rawarawa na noda veitaratara. E laurai ni sa tubu tiko ga na kaukauwa ena veika sa da ciqoma ka vakalevulevuia tiko. Sega ni dua na ka e dodonu me vakalevulevui e vuravura oqo. Vakalevulevui duadua ga na Kalou. Baleta na Kalou e cecere, na Kalou e levu mai na veika taucoko eda sarava, eda raica tiko ena vuravura eda sa bula donumaka. Da raica ena itovo e wasei tiko oqo, e sivia na bula ni veivorati se veicoqacoqa. Sega ni vica wale ga ena so na gauna. Eda sa donuya tiko e dua na gauna vakadomobula se na gauna ni veivakararawataki. Karua ni Timoci na kena wase 3 tikina e 1. Mo kila tale ga na ka oqo ni na yaco e so na gauna ni veivakararawataki ena veisiga mai muri. Eda raica na wase ni vola oqo e tolu na ivakasala a solia tiko o Paula vei Timoci me na muria ena gauna e lako curuma tiko kina na gauna ni veivakararawataki. O Paula e volavola tiko vei Timoci qai vakataudeitaki koya tiko ena veika ena lako curuma na gauna ni veivakararawataki oqo. Matai, lako tani mai na lasu. Kaya vei koya e dabe tiko e yasamu, lako tani mai na lasu. Mo lako tani mai vei ira sa vaka oqo na nodra ivalavala ni bula. Na tamata vakabauta e dodonu me tamata tawasei koya tani mai. Me lako tani mai vei ira era sa vaka tu oqo na nodra ivalavala ni bula. E bibi meda kila ni o ira oqo era toso tu ga ena yaca ni lotu. Se ra lotu ga vakarairai. Tikina e 5 ka tiko vaqo, sa nodra ga na lotu vakarairai ka sega vei ira na kena dina. Io, mo lako tani mai vei ira sa vaka oqo. Era lotu tiko, ia era veicoqacoqa tiko. Kaya vei koya tiko e yasamu, e sega ni o iko ya. Ra lotu tiko, ia era veicoqacoqa tiko. E vakamacalataka o Paula e tolu na dina me baleta na ilalawa vaqo. Matai, na nodra itovo se na nodra ivalavala ni bula. Oqo e sereki tiko ena tikina e 2 ki na tikina e 5. Na nodra itovo se na nodra ivalavala ni bula. Au kerei iratou me na media me ratou biuta cake na Karua ni Timoci na kena wase 3. Ko e sereki tiko kina ivalavala ni bula oqo mai na karua ni tikina ki na tikina e 5. Sereka tiko o Paula ni 18 na ivalavala ni bula e volai koto eke. Ia e rawa ni a kuria tale o Paula. E bibi, e vakabibitaki tiko i ke na loloma. Meda lomani koya ena lomada taucoko, kei na yaloda taucoko, kei na noda nanuma kece ga, ka meda lomana na kai noda me vaka eda sa lomani keda. Na Maciu na kena wase 22, tikina e 34 kei na tikina e 40. Da raica na ka e, o lesu tale mada. Da raica na veika e sereka tiko, na itovo a sereka tiko o Paula mai na tikina e 2 kei na tikina e 5. Da raica ni vakabibitaki tiko i kea na loloma. A dau lomani ira wale na tamata. Dau lomana na ilavo. Lomana vakalevu na marau ka lomani koya na Kalou vakalailai. Na uto ni leqa kece sai koya na leqa ni yalo. Na uto ni leqa kece sai koya na leqa ni yalo. Bibi na vakarau ni yaloda ena noda bula ni lakolako vata kei na Kalou ena siga levu edaidai. The heart of every problem is the problem of the heart. Na vakarau ni yalomu kei na vakarau ni yaloqu ena siga levu edaidai. Koya e bibi kina meda dau vakasinaiti keda ena Yalo Tabu ni Kalou. Na Yalo Tabu ni Kalou ena vukea na nomu tavulana laivi na vakarau ni yalo e sega ni dodonu mo na tiko vata kei iko. Na vakarau ni yalo e savasava, na vakarau ni yalo malumalumu, na vakarau ni yalo ni lomavata, duavata, ka da na vakaiukuukutaki keda tiko kina ena noda bula ni lakolako vata kei na Kalou. Ena vuravura oqo sa tiko na Kalou, ra tiko na tamata, ka tiko tale ga na veika buli. Sa tiko na Kalou, ra tiko na tamata, ka tiko tale ga na veika buli. E dodonu meda qarava na Kalou, da lomani ira na tamata, ka vakayagataka na veika buli. Ia kevaka meda na qaravi keda ga, sa da na lecava na Kalou. Kevaka eda na qaravi keda ga, eda sa na lecava na Kalou. Sa na tekivu mada na lomana na veika buli, ka da na vakayagataki ira na tamata. Eda na lomana vakalevu na veika buli. Mai na noda lomana vakalevu na veika buli, eda na vakayagataki ira na tamata. Se o ira na lewe beka ni noda cell, au rawa ni kaya na siga levu edaidai. Se o ira na lewe ni noda zone, eda sa na vakayagataki ira ga. Baleta ni sa lailai na noda lomana na Kalou. Sa da sega ni qarava na Kalou. Haleluya. Sa ra tiko na tamata ka tiko tale ga na veika buli. E dodonu meda qarava na Kalou, lomana na tamata ka vakayagataka na ka buli me vaka e vakadeitaki keda tiko kina na siga levu edaidai. Ia kevaka meda na qaravi keda, eda sa na lecava na Kalou. Sa tekivu meda lomana na veika buli ka vakayagataki ira na tamata. Na noda dau gadreva na veika buli e dua na ivakadinadina ni sa vuki tani na yaloda vua na Kalou. Haleluya. Ia kevaka eda sa lomani keda vakalevu, sa na qaravi keda, na basika mai na dokadoka. Ni sa qaravi keda vakalevu, sa da lomani keda ga vakai keda, sa lailai na noda lomana na Kalou. E kaya tiko na tikina vakavalagi, you'll be worshipping yourself. Haleluya. So, ena basika mai na dokadoka. Me vaka e sereka tiko na Vakatekivu na kena wase e 3, tikina e 5. Ia, drau na vaka na Kalou. A vosa tiko vaqaseqase o Setani vei Ivi, ni kaya tiko vei Ivi, drau na vaka na Kalou, na yalayala nei Setani vei Ivi. Me rau kania na vuanikau a vakatabuya na Kalou me rau kania. Qai vosa vaqaseqase na gata vei Ivi, ni gauna rau na kania kina, o rau na vakataka na Kalou. Na ka a qai yaco, e vakasosomitaki na ivakavuvuli dina ni Kalou ena ka lasu wale. A ra na soro kina ka qarava na ka sa buli, ka segai ko koya sa bulia. Me sa yaco na dauniveibuli o koya na ka sa buli. Era dau bole, era na viavia levu, era na dau vosa vakacaca. Era na talaidredre na gone vei ira na nodra qase. Na vuki tani oqo ena tara na matavuvale. O ira na gone era na sega ni vakavinavinakataki ira na nodra itubutubu, se me ra marautaka na veiqaravi era sa vakayacora na nodra itubutubu. Era na sega ni yalo savasava ka vakarau ni yalodra kei ira na nodra itubutubu. Sa lailai beka na veituberi me dau vakarokorokotaki ira kina na tamadra kei na tinadra. Lailai beka na veituberi mai vale. Vei keda na itubutubu, bibi meda veituberi tiko vei ira na luveda, meda tuberi ira na luveda ena sala dodonu me muria, me ra rawa ni tiko ena vanua donu, me rawa ni ra rokova tiko na matavuvale, rokova na bula ni veiliutaki ena vakataotioti ni gauna oqo. Sa valuti sara tiko vakaukauwa na matavuvale ena gauna oqo, baleta ni vinaka, Baleta na vinaka ni dua na matavuvale, na vinaka ni dua na matanitu, ena yavutaki mai na bula ni vuvale. Na vinaka ni dua na vuvale, ena vinaka kina na matanitu, ena vinaka tale ga kina na noda vanua o Viti. Sa mai vakatanitaki na veilomani vakamatavuvale ka solia na Kalou vua na tagane kei na yalewa ena ivalavala e tawa kilikili, o koya sa biuti ira kina na Kalou. Mai na Roma na kena wase 1 tikina e 18 kei na 27, kei na imatai ni Korinica na kena wase 6 tikina e 9 kei na 10, e sereka tiko e dua na italanoa oqo. Ena sega ni laurai wale ga ena loma ni matavuvale na veidroka ni bula oqo, e laurai tale ga ni bula raraba ka okati kina na veivanua ni bisinisi ka vakatakilakila sara tiko ga ni veivakararawataki. Era dau yalayala ka lasu. Oqo na itovo ni bula taucoko e laurai tiko, e vakamacalataka tiko o Paula. Era dau yalayala ka lasu. Ia o ira oqo era dau dui yaloyalo ka dau vinakata ga me yaco ga na lomadra. Era dau veibeitaki vakailasu ka ra dau vosa vakacacataka na tamata me donu ga o ira. Era dau vakadonui ira vakai ira. Era yalo kaukauwa. E so era dau kaya e sega ni dua e lewai keda. Mai na veika era vakayacora tiko, mai na levu ni drugs beka era kania, mai na levu ni gunuva tiko na wai ni veivakamatenitaki era cakava tiko, era qai tukuna tiko, ena sega ni dua, e sega ni dua e lewai keda. Au na cakava tiko ga na ka e dodonu meu cakava. Ko na yalo kaukauwa oqo e dau vakaraitaki mai ni ra sucu na gone. Era sucu na gone, e vakatakilakila tu, e vakaraitaki tu mai na nodra sucu na gone. E veicalati na ibulibuli ni gone e lako tu mai, e sucu mai. E vesuki ira e so na tauvimate e so. E vakaleqai tu na ituvaki ni nodra bula. Baleta oqo na veika e vakayacora na drugs kei na mateni beka se na gunuva na wai ni veivakamatenitaki ka vakavuna na nodra vaqo na luveda, o ira na gone lalai. Ke sega ni tarovi na yalo kaukauwa, ena basika mai na ivalavala kaukauwa ka sega ni vakamalumalumutaki rawa. Se veisautaki na dina me sa cala, era na ca ko ira era vakatoka na ca me vinaka, kei na vinaka me ca. Sa na veicalati na veika taucoko. Na ka e vinaka era sa na vakatoka me ca. Na ka e ca era sa na vakatoka me vinaka. Ena tikina e 4 e vakamacalataki vei ira na tamata dauliumuri ka dredre me ra na vakabauti. O ira na dauliumuri ena dredre sara me ra vakabauti. Era na dau cakacaka vakalialia, totolo, ka sega ni vakasamataka mada e liu. Era yalo levu, era na dau vakalevulevui ira ga ka dokadoka. Era na lomana vakalevu na marau, ka ra na lomani koya na Kalou vakalailai. E sega na kena ibalebale me da digitaka e dua vei rau, na marau se na Kalou. Kevaka eda bula vua na Kalou, sa noda tale ga na reki tawamudu. Qo e sereki tiko ena Same na kena wase 16, tikina e 11. Ka tiko vaqo na vosa ni Kalou: Kemuni na vakatakila mai vei au na sala ni bula. Sa ka uasivi vakaidina na marau sa tu e matamuni. Sa sega ni mudu na reki, sa tu ga mai ena ligamuni na marau. Na marau cava e vakasaqarai tiko e vuravura? Na marau e tiko e loma oqo. Na marau na kunea na nomu bula ni lakolako vata kei na Kalou. Kevaka eda lomana na Kalou, eda na sotavi na noda bula taucoko ena bula oqo, vaka kina ena bula sa bera mai. Eda vakadinadinataka tiko ni da sa bula tiko e dua na vuravura era sa kuitaki tiko kina na tamata ena veisoqo ni marau e vuqa. Ia na marau oqo vei ira e sega ni ka dina. Na marau oqo ena lekaleka wale ga, e sega ni ka dina. Na ka dina na marau e solia tiko na Kalou ena vanua eda dui bula kina. Na ka dina na marau o rekitaka tiko kina na Kalou ena veivanua taucoko o dabe kina. E tukuna o Paula ena tikina e 5 ni ko ira na tamata vaka oqo sa nodra ga na lotu vakarairai. Sa sega vei ira na kena dina. Era se bera ni vakadinadinataka na kaukauwa ni Kalou ki na nodra bula. E yacana wale ga na lotu. Mai na tikina e 6 ki na 7, o ira era muria na nodra ivakavuvuli. Vakamacalataki tiko o Paula, era sa dau rawai ira na yalewa sesewa. Ena gauna i Paula, era dau sikalutu se vakacalai sara vakalevu na yalewa ena veika oqo, baleta ni o ira na yalewa era dau beci tu ga. O ira kece na dau sikalutu ena ivakavuvuli vakailasu, se tagane se yalewa, e tautauvata na nodra ivalavala. Eda rawa ni kaya ni beitaki tu na yalodra, ka ra vakasaqara na vanua me ra dro kina mai na ivesu kei na rere. E tiko eso na leqa ni veiyacovi. Era na vakasaqara tu ga na dina, ka ra na sega vakadua ni kunea na vakacegu. E rawarawa me ra vakabauta na ka kece ga, me rawa ga na iwali vakatotolo ni nodra leqa. Na nomu leqa vei kemuni na gone yalewa, na cauravou se na marama, na turaga, na iwali ni leqa e tiko vei Jisu. E sega ni nomu wali ni leqa mo kauta ena vanua cala. Ni o sa sotava tiko na gauna dredre, se o lako curuma tiko na gauna drakidrakita ni bula, ni nomu bula se na nomu matavuvale, kauta mai na nomu leqa vei Jisu. O ira na nodra iliuliu, o ira na tamata vaqo, era na vagataka na yaca ni lotu me rawa ni ra na walia kina na nodra leqa. Bibi meda yadrayadravaki tiko, turaga kei na marama. Soqosoqo lotu ena siga levu edaidai, meda yadrava tiko o ira kece era semati ira mai vei keda. Da yadrava tiko na vosa beka ni Kalou, se na vakadewataki ni vosa ni Kalou vei keda. Era na da wasea vei ira na veika da lako curuma, na dredre ni veika eda sotava tiko. Ia meda yadrava o ira ra lako mai. Da kua ni vakatara tu ga na tamata kece ga e lako mai na noda bula, da sa wasea yani kina na noda leqa, se da wasea yani kina na veika eda lako curuma. Sega. Baleta ka tiko na vosa ni Kalou nikua, na siga levu edaidai, e rawa ni ra vagataka na veika o lako curuma me rawai kina na nomu bula. Haleluya. Na kena ikatolu, na nodra veiliutaki. Qo e yavutaki mai na tikina e 8, karua ni Timoci, na karua ni Timoci wase 3, tikina e 8 kei na 9. E kaya tiko vei keda na Lako Yani na kena wase e 7, tikina e 9, sa i koya na italanoa ni nodra vavala Kalou o Mosese kei ira na daucakamana ni Ijipita. E tukuni ni yacadrau na daucakamana oqo o Jani kei Jabiri. Me vaka tukuna tiko o Paula vei Timoci, karua ni Timoci na kena wase e 3, tikina e 8. Ia sa vakataki Jani kei Jabiri, ko ira oqo ni rau saqati Mosese. Era saqati e vaka kina na ka dina. A tamata lomaqeleqelewa se tamata lomadukadukali ena sega ni vinakati na nodra vakabauta. Kevaka o lomaqeleqelewa se o lomaca tiko na yalomu, ka tiko na vosa ni Kalou, ena sega ni vinakati na nomu vakabauta. O rau na daucakamana oqo, o Jabiri vata kei Jani. O rau na daucakamana oqo, o Jani vata kei Jabiri. E rau coqai Mosese ena nodrau vakadadamuria na veika e cakava. Kila o Setani dau vagataki ira mai na tamata, se o ira na parofita vakailasu, me ra vakadadamuria na ka e cakava na Kalou ena noda ilakolako. O Setani e kena dau ni dau kopitaka ga mai na ka e cakava tiko na Kalou, se na veika e yaco tiko e cakava na Kalou. Kopitaka ga mai ya, era mai vakayacora tiko ena vanua era tiko kina. Ena iotioti ni gauna, o ira na iliuliu ni lotu era na dau vakacalai ira vakailasu tale ga na nodra vakabauta, ka ra coqa na dina ni vosa ni Kalou. Era cakitaka na kaukauwa ni vosa ni Kalou ka vakasosomitaka ena vuku vakatamata. Era cakitaka na dina ni valavala ca kei na gagadre ni tamata me ra vakabulai. Sa tiko, sa ra vesuki tiko na bula i valavala ca. Qai tiko na gagadre ni tamata me ra vakabulai, o ira era vesuki tu ena ivalavala ca. Ia, o ira na liuliu se o ira era na parofita vakailasu, era qai cakitaka na bula ivalavala ca era vesuki tu kina, kei kei na gagadre ni tamata dina e loma ni ra gadreva me ra sereki se ra gadreva me ra vakabulai. E rau a qai vakamaduataki o Jani kei Jabiri ni sa cudruvi rau na Kalou. Na Kalou ena cudruvi ira vakakina na iliuliu ni lotu dau vakacalai, dau veivakacalai ena vakataotioti ni gauna oqo. Ni tau na cudru ni Kalou, na Kalou sa na vakavotuya mai me laurai na nodra itovo dina, me rawa ni ra sarava na tamata kece ga. Oqo na veika ena yaco tiko ena vakataotioti ni gauna oqo. Sa neimami masu na marama meda qarauna vakavinaka na noda bula ni lakolako vata kei na Kalou. Da yadrava na noda bula ni lakolako vata kei na Kalou. Me takele ni noda bula na vosa ni Kalou. Me rawa ni da kua ni rawai rawarawa ena veika taucoko e yaco tiko mai, se na vakavuvuli cala, na vakavuvuli vakailasu. Ni da dei tiko ena vosa ni Kalou, na sega vakadua ni da rawai kina. Laveti, rokovi na Kalou ena siga levu edaidai. Meda muria na veika se veiliutaki e dina. Meda muria na veika se veiliutaki e dina. Vuki mada vei koya dabe tiko e yasamu, tarogi koya mada, na veiliutaki cava e vakamuria tiko? Vinaka, na noda lesoni kau na tomitomi mai kina ena mataka nikua, kunei mai na karua ni Timoci na kena wase 3, na tikina e 10 ki na tikina e 12. Kaya vaqo na kena rorogo: Ia ko iko sa dau muria na noqu ivakavuvuli, na noqu ivalavala, na noqu inaki, na noqu vakabauta, na noqu vosota vakadede, na noqu loloma, na noqu vosota na ca, na veivakacacani, na veivakararawataki, ena noqu a tiko voli mai Anitioki, kei Ikoniona, kei Lisitira, ena kena levu ni veivakacacani, kau a vosota, ka sa vakabulai au na Turaga mai na ka kece ga oqo. Volavola tiko Paula vei Timoci ena loma ni valeniveivesu, me vaka da sa rogoca tiko mai. Dau qai vakasamataka na draki ni bula e vesuki kina o koya ena loma ni valeniveivesu, na kena dredre, ia qai tomika cake e dua na peni ka toqa e dua na ivola me vakananumi Timoci kina. Ena gauna dredre era lako curuma tiko, ena gauna ni veivakararawataki nei Emperor Nero, me vakananumi koya ni sa voleka mai na gauna ni veivakararawataki levu. De na qai yaco, dou na qai leqa, dou na qai sikalutu ka dou muria na veivakararawataki oya. Ia o Paula tale ga e dua na dau ni veivakararawataki ena gauna mai, ena gauna sa oti. Ia sa vuki tani mai vei ira na iliuliu lasu, me vakananuma vei Timoci ni sa dua na dau ni veiqaravi yalodina ni Kalou. Sa dua na iliuliu yalodina vakalou. Sa ka bibi vei keda ena siga oqo, ena gauna dredre eda lako curuma oqo, meda vakamuria na iliuliu vakayalo dodonu. Na cava na nodra itovo na iliuliu vakayalo dodonu? Matai, eda raica vakamatata sara tu ga na nodra bula. Na bula nei Paula e matata tu vei Timoci. Koya e tukuna tiko kina o koya, o iko Timoci, o sa kila vinaka sara tiko ga na noqu bula. O dau muria na noqu ivalavala. O dau muria na noqu vakabauta. O kila vinaka na noqu vosota vakadede, noqu vosota na ca, na veivakararawataki, na veivakacacani e caka vei au. Iko kila vinaka. Iko susu mai e dua na vuvale lotu. O susu mai, rau susugi iko na tinamu, na tubumu. E kena ibalebale, o sa kila vinaka tiko na ivakavuvuli kece qori. E dodonu mo na muria, mo na qarauna kina na veivakararawataki sa lako tiko mai. Au tukuni yalo mada. Keirau a soli vei keirau e dua na bisinisi, sa qai tekivu na neitou, o keitou se bera ni curu mai na loma ni lotu, keitou a qarava tiko e dua na bisinisi a soli vei keirau. Keirau dau volitaki yaqona ena makete levu e Suva. Toso vinaka, levu na ka e rawa kina. Sa yaco na gauna keirau sa toso mai na loma ni lotu oqo, sa qai mai karua ni neirau yabaki eke, sa vosa vei au na iliuliu ni vuvale. Kedaru me daru sa na biuta na bisinisi qori. O yau na noqu itutu vakamarama, kila o keda na marama, keimami na marama, keimami dau dredre toka na neimami dau, baleta keimami dau manidetaka tu na ilavo, na veika kece loma ni vuvale. Sa via dredre toka na yaloqu, baleta tale ga ni a soli vei keirau ena loma ni neirau vuvale, na vuvale ni nona turaga na tamaqu. Sa tukuna o koya sa dua na vakatulewa dredre vei au meu vakayacora. Sa qai kerea ga vua me keirau masulaka. Sa tukuna o koya, sega tale ni masulaki. Daru sa tiko na loma ni lotu oqo, na cava era na kaya na tamata ni ra raici kedaru mai? Aleluya. E yaco na gauna me keirau sa biuta na bisinisi ya. Sogo na bisinisi, soli vua e dua tale, me keirau sa vakanamata ki na ka keirau e kacivi keirau kina na Kalou ena loma ni lotu oqo. Vosa na veiwekani, era vosa mai valagi ira kece, ia sa de ni manumau kece vei keirau. Keirau sa kila, e dua tani na neirau inuinui, e dua tani o koya na solia na veika kece, sa i Jisu Karisito. Me matata tiko na ka era raica mai na tamata ena nomu bula. Na kena ikarua, e vakatavuvulitaka na ivakavuvuli e dina. Da raica na lesoni oqo, ni ko Paula e dua na turaga vakabauta dina. Na kosipeli i Jisu Karisito ko na ka e kauta tiko o koya. Taroga mada koya dabe toka e yasamu qori, vakacava na nona level ni vakabauta? Ni ko dau sotava dua na ka dredre, vakacava na levu ni nomu vakabauta? Vosa kudrukudru? O sa via viritaka na tauwelu? Se o vosota? Vakavulici keda o Paula ena mataka vinaka nikua. Vanua dredre tu kina o koya, e kuitalaki, e warolaki. E vosota o koya, e vosota. E vosota tiko o koya na kosipeli nei Jisu Karisito. Me yacova sara ga ni lai mate. Vakaciriloloma, au sarava na kena iyaloyalo. Mo siti au dina. Au tukuna vua na turaga, vua na neitou ta, ai, sa dua na ka vakaloloma e caka vei Paula. Sa vaka ga e vakamatei o Jisu Karisito. Ya na kaukauwa ni nona vakatavuvulitaka na ivakavuvuli e dina. Kena ikatolu, era dau vakayacora na veika era vunautaka. Dua na ivosavosa vakavavalagi dau matau vei keimami na dau veivakavulici na practice what you preach. Na veika kece ga o vunautaka, o iko mada ga vakai iko mo vakatavuvulitaka tiko. Ke o sa tukuna tiko iko, qasenivuli sa tukuna tiko, dau kakua ni bera mai ni mataka, o qasenivuli me liu mai. Ya na veika keimami dau vakatavuvulitaka. Na veika kece o vunautaka, o iko vakai iko mo bulataka. Na iliuliu vinaka ena vakayalo ena bulataka na veika kece e vunautaka. Ke sa vunautaki tiko e ke na masumasu ena mataka lailai, ia meda lako mai na iliuliu, o iko vata kei au, me daru mai masumasu i ke na mataka lailai. Kevaka sa vunautaki na leadership training, au kila o iko vata kei au, me daru lako mai, me daru tiko i ke ena leadership training. Dua tale. Na nodra inaki mera vakalagilagia kina na Kalou. Dua na ka au dau raica vei keda. Keitou mada se qai me yabaki rua, ia au sa vakasarava tiko ena veigauna e caka kina na worship. Levu era kauwaitaka tale tiko o koya e duri tiko e yasana. Ni da sa vakalagilagia na Kalou, au vakabauta o iko kei koya. Guilecavi ka tiko e yasamu i matau, guilecavi ka tiko e yasamu i mawi, o iko vata kei koya, baleta o koya ena raica na yalomu. Kevaka o iko veiraiyaki, se ko lasu, se ko madua, raica vinaka tu o koya na yalomu. Cakacaka na kena wase e 20, tikina e 24, kaya vaqo na kena rorogo. Ia kau sa sega sara ni nanuma na noqu bula me ka talei vei au, ka meu vakaotia ga na noqu cakacaka kei na noqu itavi ka solia mai vei au na Turaga ko Jisu, meu vakatakila na itukutuku vinaka ni loloma ni Kalou. Filipai wase e 1 tikina e 21, ni sa i koya na Karisito kau sa bula kina, ia sa ka vinaka kevaka kau sa mate. Tamata vakabauta dina o Paula, se vakaevei? Tamata dau vosota vakadede, dau vosota na nodra veivakacacani na tamata. Tamata ni loloma, dau loloma, dau soli koya ena veiqaravi kece ga. E vosota na dredre me yacova sara ga ni mate. Kena iotioti vei keda, era dau tu vakarau mera vakararawataki. Se bera tiko ni yacova mai o Viti na vanua oqo, e? Sa yacova tu o Nigeria, kei na veivanua tale eso era sa vakararawataki. Au kila ni na yacovi Viti mai. Da tarogi keda, eda na tu i vei ena gauna ni veivakararawataki oqo? Paula, e yacova sara ga ni mate, e vosota, e vakabauta tiko, e sega vakadua ni guce na nona vosota tiko, nona kacivaka tiko ga na yaca i Jisu. Au sa bolei keda na veiliutaki vakayalo ena siga edaidai. Keda na tama kei na tina eda veiliutaki, me ra kakua ni rai vakayawa na luveda, me ra rai ga me ivavoleka vei keda. Cava ko vakavulici ira kina na gone mai vale, me ra kakua ni rai vakayawa na luveda. O Viti nikua e gadreva na iliuliu vakayalo dina. Sa levu na dredre eda lako curuma. Io, e gadreva tu ko Viti na iliuliu vakayalo dina. Au sa kerea vei keda ena mataka vinaka nikua, vei keda na veiliutaki vakayalo, tubutubu, tama kei tina, meda sa dua na iliuliu vakayalo dina. Vinaka. Vosa veika tiko e yasamu. Lako tani mai na veika e sega ni dina. Vosa, vosa mo rawa ni kua ni moce. Aleluya. Vosa tale veika tiko e yasamu, muria na liuliu dina. Vosa sara i cake vua. Emeni. Kei, au kerei iratou na IT me ratou biuta cake mada na noqu tiki ni Vola Tabu ena mataka nikua. Karua ni Timoci na kena wase 3, 13 ki na 17, if they can. Aleluya. Au sa na wilika sara vei keda, au na wiliwili mai na noqu ivola. Raica keimami na marama dau levu na neimami ivola. Kua ni leqa, ena lekaleka ga na itinitini ni vunau nikua. Emeni. Kei, na wase 13 e kaya vaqo: Ia ko ira na tamata ca kei ira na dauveitemaki, era na tubu cake me ra ca sara. Ena sega ni qai lako sobu. Baleta ni da sa bula sara tu ga ena iotioti ni gauna, na ka e yaco ena gauna ni veiqaravi nei Paula na apositolo, e sa yaco sara tu ga ena gauna oqo. Emeni. Ka veika tiko e yasamu, sa yaco sara tu ga na gauna oqo, ke o sega tiko ni kila. Era na tubu cake me ra ca sara. Ia, ni ra sa ia na dauveivakacalai, ka ra sa vakacalai tale ga ko ira. Raica o ira na dauvakacalai, qarauna sara. Emeni. A vosa tiko o Paula vei Timoci, qai tukuna tiko o koya, watch out. Aleluya. Na levu na domo ni veivakacalai ena basika na iotioti ni gauna oqo. Na gauna sara ga daru sa bula tiko kina oqo. Tukuna vei ka tiko e yasamu, o ira na dauveivakacalai era na lako mai vei iko me ra mai vakasolokakana i daligamu. O ira sa vakacalai rawa tiko mai. Era gadreva tiko eso na nodra itisaipeli. Emeni. Aleluya. Toso na noda wili Vola Tabu na tikina 14. Ia ko iko mo tudei ena ka o vakavulici kina, a ka sa vakadinadinataki vei iko, ni ko sa kila se ko cei sa vakavulici iko. Tikina 15, ni ko sa kila na iVola Tabu ni ko a gone, oqori sa vakavukui iko rawa mo bula ni ko sa vakabauti Jisu Karisito. Tikina 16, sa i koya na Kalou sa vakavuna na iVola Tabu kece ga, a sa yaga oqo me ivakavuvuli, me vunauca na ca, me ia kina na veivakadodonutaki, me ia kina na vakatovuvuli ena ka dodonu, me yaco kina na tamata ni Kalou sa vakarau tu ni sa vakarautaki ki na ivalavala vinaka kece ga. Emeni. Aleluya. Na noqu ulutaga nikua, mo tikotiko ga ena vosa ni Kalou. Ka vei ka tiko e yasamu, tiko vakadua ena vosa ni Kalou. Emeni. Tudei ka tikotiko ga ena vosa ni Kalou. Au a tovolea meu vaqara na ibalebale ni vosa oqo, baleta na kena vakavalagi e tukuni tiko vaqo, continue in God's word. Na continue in God's word, o koya e sega ni mai o lako ga mai ke mo mai lotu na Siga Tabu, mai rogoca vosa ni Kalou, lesu tale i vale. Emeni. Au sa qai vaqara na balebale ni vosa oqo na dictionary. E kaya tiko vaqo, to preserve, to maintain, to persist, to remain, keep going, extend. Ratou sa kaci tiko mai na koronivuli WHI. Mo vakarabolevutaka na nomu kila na vosa ni Kalou. Mai vuli. Emeni. Bera na koniferedi ya keimami sa qai exam qo na taura na lesoni small group. Haleluya. Kevaka o a sega tiko ni kila, okay, waraka na kena karua vakarau caka tale. Emeni. Extend your knowledge. Baleta na gauna da sa bula donu qo, ratou kaya tiko o ratou na vunau na lotu vakavavalagi. Na ka e yaco na gauna ya, sa yaco sara tu ga na gauna qo, in this present time. Emeni. Au talanoa mada vei keda. Dua na marama, au sota vata kei na dua tale na marama. Io, na valenilotu e taravou tiko e opposite sara tu ga na nodratou vale. Qai rai ga o nau qo sa lovi koya tiko o nau. A kaya sara vei koya, koya sega ni wasea vei koya na kosipeli, Jisu Karisito, kaya o koya, o iko mo lako mai me lotu na neitou valenilotu, raica e taravou tiko qo. Kaya sara vaqo o nau, sega, o yau sa lako tiko na CMF. Emeni. Vaka ga qo o koya, o yau a lotu tiko mai kina. Au qai lako mai ke baleta e vakalevu nodratou ilavo qo. The love of money in these last days, qarauna. Vei keda na marama, me toka keda uku. E? Qarauna mo kua ni temaki na ilavo, se cava? Emeni. Kena karua ni talanoa. Au lako vei ex na loma ni yabaki, dua na siga na yabaki sa oti, au lai volivoli. Au lako mai tautuba sa duri tu e rua na marama loaloa. Rau lako vakayawa sara mai. Io, na kedratou ikatolu na turaga iTaukei, o koya e duri vakayawa me qai saravi rau tiko mai. Au raica tu e ligadrau so na tiki dua. Emeni. Au curu ga mai tuba, o yau ga noqu veikauwaitaki ga au vakabula, rau sa yalovi au sara. Come, come, come. E rau sega ni tekivu ena good news, na tukutuku kei Jisu Karisito. E vaqo na tekivu ni nodrau veiwasei vei au. O iko kila na turaga qo? He is a very rich man of God. Au vaqo, okay, qori drau lai wasea ga vei koya e ciri, koya qo, o koya sa establish. Already been established in the truth. Au sega ni mai rawai na nona vutuniyau e dua na tamata ni Kalou. Karua ni neitou veiwasei tiko nikua, muria na cava? Na iliuliu dina. Emeni. Haleluya. Toso sara. Emeni. O Timoci, o koya vakavulici ka tuberi ena vosa ni Kalou na gauna sara e se gone kina. Nona bula vakayalo e tara cake mai vei rau na marama lotu dina, na buna vata kei na tinana. Emeni. O rau na marama oqo e rau yalodina na nodrau susugi koya ena vosa ni Kalou. Na bula nei Timoci e vakarautaki mai na dua na vuvale vakayalo me kila na kosipeli. Io, na gauna rau sa mai sota kina kei Paula, sa qai tuberi koya o Paula me solia o koya na nona bula vei Jisu Karisito, ni sa wasei vei koya na itukutuku vinaka kei Jisu Karisito. Ya na duidui e tiko i kea. Au a susu mai ena dua na vuvale, au raica ni rau masu na veimataka. Na masu ni veiyakavi, au sa vakaraica tu noqu se ka lailai, tubu cake mai, au raica ni rau cakava. Na itovo vakalou, na neitou vale, na vale kece ga ni tamata. There will always be an extra plate. Au dau vakaraica tiko. Ai, na baravi kece ga kei Tawake. Ia, era na lako mai Wainigadru, ia na koro au susugi kina o yau. Era lako ga mai na neitou vale. Na itovo ni Kalou. Au sa vakaraica tiko o yau. Ia au sega vakadua ni soli bula vei Jisu. Au raica na lotu vakavula, na lotu ni Siga Tabu, it's a must. Me vakayacori. Au rau committed kina o rau, muri rau tale tu ga o yau. Ia o yau qai lai soli bula ga na gauna ratou sa veitalevi yani kina na cauravou ni Every Home of Christ. Ratou a gole mai Badisucu, talevi mai Wainigadru, o yau vola kawa bula i Saqani, o Saqani a coqai vakakaukauwa na kosipeli. Au qai vakavinavinaka niu mai susu dua na vanua e a rawarawa na kena talevi na gauna ya, na gauna ni Every Home Ministry. Kila na cava? Au raici iratou na cauravou na imatai ni gauna sa lako kina Bible study. O ratou sega ni promote-taki Brother Suli. No. It was a purely, amen, vakamacalataki vakamatata ga na vosa ni Kalou ni sa lili na tutu ni tamata. A lili na tutu ni tamata, noqu dau lako tu vakamuri rau tu na qase, au involve, qasenivuli Sunday school, caka lotu masumasu, au involve na lotu. Na gauna ga ratou sa vakaliliga kina na tutu ni tamata, sa wasei mai na kosipeli dina i Jisu Karisito. Au soli bula kina vata kei na noqu tagi. That was the day that I gave my life to Jesus Christ. Na noqu vaka, ratou sa qai dau veitalevi tiko yani ena veimacawa. Au duri tiko nikua, au dau cola niu. Sa kilai ni ratou sa gole na dauniveiqaravi, sa lai cici na niu. Emeni, ya na vurevure ni lavo mai na koro na gauna ya. Qo me vakarautaki tiko na nodra ivodovodo ni lesu, na sau ni kedra ni ra na mai weekend. Ni caka tiko na Bible study. Keimami lelevu sara, keimami toso mai na gauna ya. Sa yaco mai na gauna ni coqa kaukauwa, na gauna ni dredre. Veimoku, na vosacataki, o curu yani na basi, sa lako ga mai na vosa ca. O via takoso vaqo mo vuni mo lai Bible study, o kailavaki mai. Era suka kece na gone yalewa keimami a toso vata mai ni ra sa sega ni rawata na dredre. And I was the one. I couldn't deny the truth. Au a bolea meu vakacacani, meu vosacataki, au a biuta sara ga na koro ya meu sa lako. Meu sa vaqara na base ni Every Home, meu sa lai dauniveiqaravi kina. Ni sa kaukauwa na kena coqai na dina, ia au sa sega ga ni rawa ni dinaitaka na dina sa mai sereki au. Emeni. Baleta na cava? Baleta na kena vakatavulici vakamatata na vosa ni Kalou ki na noqu bula. Vosa veikati o yasamu, qarauna na domo cala mo kakua ni rogoca. O Paula, na apositolo, e vakayaloqaqataki Timoci me tudei ena nona dinata na vosa ni Kalou. Au vakavinavinaka vua na Kalou ena mataka nikua. When you want to continue in the word, e cakacaka dredre. Emeni. Sa tukuni sara me keitou sa vuli ena lesoni counseling vei iratou na ORU. Au nanuma o yau de vuli wale tu ga, oti ya qai waraka ga na grade i ke, e? Totoka sara na lesoni, matai ni neitou face to face. Qai tukuni vaqo na masu, keitou sa tagi ni tarai keitou na vosa ni Kalou. Sa lako mai na assignment. Emeni. Me 500 na essay mo vola, 500 na words. Me qai vavalagi tale. Au sa lako i vale, au sa tukuna vaqo i talatala. Ei, au sa vuli tu ga, au sa kua ni qai grade, e? A vaqo ko, e vacava? Sega, na 500 na words, vavalagi. Emeni. E keitou vavinavinaka vua na Kalou. Ni ratou na staff, sa qai tukuna tiko ga principal vei Lili, Lili, tauri iratou tiko vamalua na marama qori. Emeni, e? Haleluya. E sega ni cakocako rawa when you want to continue in the word. E? O iko mo cava? Enlarge yourself, enlarge your knowledge. Mai vuli. Emeni. Keimami sa exam i ke, keimami sa na grade tiko na ka ni small group. Ke o a sega ni attend-taka na vuli ya, o ratou varau cicivaka tale e dua na lesoni. Mai vuli sara. Emeni. Okay. E so na vosa bibi e cavuta o Paula me baleta na vosa ni Kalou, na nona vakadeitaki Timoci tiko na otioti ni nona ivola mai na vale ni veivesu. Emeni, me vakadeitaki Timoci kina. Na vosa ni Kalou e savasava, it's holy, it's pure, perfect. It's already yes and amen. Koya na vosa ni Kalou e savasava, e taucoko. Emeni. Ni o sa connect-taki iko ki na vosa ni Kalou, o tomana tiko ga na nomu bula vata kei na vosa ni Kalou, kua ni o lako taudua, kua ni o lako taudua, o na bula mamaca na nomu bula vata kei na Kalou. Emeni. Na lako mai na veivakacalai, na levu na domo cala o na rogoca, o iko na bale. Emeni. Ka vaqo na tikina 15, na vosa ni Kalou e vakatikitikitaka na Kalou me duidui mai vei ira na itukutuku kece ga. Na Kalou e ceguvi ira na dauvolavola me ra vola na nona vosa. Sega ni dua na ka e lako mai na nona vakasama e dua na tamata. Era ceguvi o ira na daunivolavola era vola na vosa ni Kalou. Na vosa ni Kalou tale ga e dusimaki keda vei Karisito na vu ni ka dina. Ka vaqo na Taito wase 2 na tikina 13, ni da waraka na ka ni veivakalougatataki eda sa nuitaka, kei na nona rairai vakaiukuuku na Kalou levu na noda iVakabula ko Jisu Karisito. Emeni. Ka vei tiko e yasamu, ke berabera tiko na nona lesu mai, sa kaya oti na vosa ni Kalou, ni na lesu mai o koya, ena lesu mai. Emeni. E levu era na vakalialia, e levu era na mai kaya vei iko e lasu na ka e kaya na vosa ni Kalou, na vosa ni Kalou, o koya e savasava, e sega ni dau lasu na ka e kaya. Emeni. Ka ga mo cakava o iko, cava mo cakava? Ni o waraka tiko na nona lesu mai, cava? Vunautaka tiko na itukutuku vinaka i Jisu Karisito. Ni o vunautaka tiko me ra lako mai na tamata, qaqarauni tale tiko o iko mo kakua ni rawai mai na veivakacalai ena tubu cake mai ena iotioti ni gauna oqo. Emeni. Na vosa ni Kalou sa liutaki keda ki na bula ni veivutuni. Mo vakabauta na Karisito e tukuni yalotaka tiko na iVola Tabu. Na inaki ni Vola Tabu me liutaki keda vei Karisito. Ia ko Karisito ga ena vakavotua na Vola Tabu ena solia mai vei keda na bula. O Setani e kila tale ga na vosa ni Kalou. Ia e sega ga ni rawa ni vakabulai koya. Ia e fail tale tu i kea o Setani. Emeni. E so na ka ena yaco mai, e so na ka o na raica, na sarava, na rogoca, na gauna sara ga da sa bula donu oqo, ena vaka ena rairai tu vakalou. Ena rawarawa sara mo na temaki, mo na rawai kina. Emeni. Ke o sega tu ni kila vinaka, e sega tu ni titobu nomu kila na vosa ni Kalou, o na rawa mo na rawai iko na veika o rogoca, na veika o na raica, sarava ena matamu. Emeni. Vei keda, we can look so religious, but we are rebellious sometimes. Da rawa ni rairai tu ga vakalotu, da rawa na kena isulu, da lako mai lotu na veisiga tabu, ia cava? Da sega ni kila ni da veicoqacoqa tiko vata kei na vosa ni Kalou. Naba tolu, na veiwekani. O Timoci e a tuberi ena iVola Tabu. Ia e gadrevi Paula me tuberi koya me kilai Jisu me nona Turaga ka nona iVakabula. Me da raica sara mada na veiwekani ni Vola Tabu kei na noda vakabulai vakayalo. Na iVola Tabu e vakavotuya ena gagadre titobu ni yalo ni tamata ni gadreva na veivakabulai ni Kalou. Na iVola Tabu e vaka na iloilo me da tirovi keda kina, me da raica na noda luvaiwale kei na noda dukadukali. Ka vakavotuya tale ga na dina ni yali tu ena mata ni Kalou. Ka da gadreva tiko kina me dua e vakabulai keda me rawa ni da calata kina na rusa tawamudu. Emeni. Ka vaqo o Jisu vei ira na Farisi, dou sa vakasaqaqara ena ivola oqo, dou nanuma mo dou rawata kina na bula tawamudu, ia na ivola oqo sa tukuni au ga. Emeni. Na iVola Tabu e vakamatatataki tale ga na nona ituvatuva cecere na Kalou me rawa ni da vakabulai kina. Kaya vei tiko e yasamu, mo dau wilika na nomu iVola Tabu. Emeni. Ni sa mate na Karisito, ya na nona ituvatuva cecere. Emeni. Na nomu vakabulai ena rawa mo raica ni o dau wilika na nomu iVola Tabu. Ni sa mate na Karisito me keda isosomi, me bokoca kina na noda ivalavala ca. Joni wase 3 na tikina 16. Kevaka wale ga eda vakabauti koya, eda na calata kina na rusa tawamudu. Tarogi kaya tiko e yasamu, o sa vakabulai se sega? Ke o sa bera tiko ni vakabauti Jisu Karisito kena siga nikua, rawa ni o lako mai vakadodonutaka nomu bula, lako mai ni o sa rogoca na vosa ni Kalou, mai veivutuni, solia sara nomu bula vei Jisu Karisito me rawa ni o calata kina na rusa tawamudu. Matai ni Joni wase 5 tikina 11 kei na tikina 13. Oqo ga na itukutuku sa solia na Kalou vei keda na bula tawamudu, ia na bula oqo sa tu ga vei Jisu Karisito. Na noda tubu cake ena loloma ka qarava vakaidina na Kalou. Cava meda cakava? Ni da vakabulai, sa keda kakana ena veisiga na vosa ni Kalou. Ka vei kaya tiko e yasamu, sega ni veisiga tabu ga ni o mai lotu. E ka ni veisiga. Emeni. Kevaka o sega ni kania, qo da vinaka da Daniel fasting tiko qo. E so caka tu mada ga na Daniel fasting, era safaqa ga. E a na kaukauwa ni via kana tu na yago e tu qo. Se cava? Emeni. Sa tukuni ga na lolo, da sa lolo, e? Baleta ya na kauta mai vei iko na bula, o na bulabula tale ga kina. Bulabula vakayalo, bulabula tale ga vakayago. Se cava? Emeni. Aleluya. Na vosa ni Kalou, o koya na keda kakana ena veisiga. Da rogoca tiko na ivunau ena Siga Tabu na macawa sa oti, na noda cava? Vuqa na gauna we are too busy to Cava? Charge your phone. O ra lai cudruvi ira wale na gone. O sa vaqara na nomu charger. Kila e so qo era tawana sara tu ga mai na nodra kato qo na charger. E? Vanua ga e lako kina, na noqu talevu, noqu charger. Ia, o qarauna vakalevu cake ya, o cava? O sega ni qarauna mo dau charge-taka na cava? Na nomu spirit, na yalomu. Ia o koya sega ni charge wale, sega ni lai cobara tu ga i lalaga, qai off tu na power. O na gadreva me on, me lako mai na power, me rawa ni transmit kea so na power ena nomu talevoni. Haleluya. Nomu bula vata kei nomu bula, da rogoca tiko na last Sunday, keitou a miss-taka, keitou a sa veiqaravi mai koronivuli. Au lesu ga i vale, au sa saga sara ga meu vaqara na nodratou page World Harvest Centre. Meu rawa ni rogoca mada ga na vunau, koya vunautaki tiko, au va ga qo, pu! E kauti dua mai, koya lako mai vayawa from a far distance. Me mai rebuke-taki keda, e? Sega ni rebuke, e a lako vata tu kei na loloma ni Kalou. Vaka sa tovo tu na noda bula ya. Au sega ni kila nomu lako mai na mataka nikua. Rawa ni dua na aua na charge tu nomu talevoni me yacova na 100%, o qai lako mai lotu. Ia e dua ga na pasede nomu wirova na cava? Na Vola Tabu mo wilika, e? Wila ga vaca, masu ga vaca. Emeni, eratou sa kaya tiko, eratou na vunau e liu, da lako tani mai na marau ca. E? Na marau ko e sega ni dau dei. It's not last. Na marau ga e tu ga ena iserau ni Kalou, se cava? Vuqa na gauna au sa raica, au sa vakadinadinataka, emeni, e yaco tu na loma ni lotu. See, in these last days, na threat, e sega ni lako ga mai tuba, e lako sara tu ga i loma qo. Vuqa na gauna, okay, caka na birthday. Dua na 70th birthday, 21st. Wu, na kena uku. Na sutu se vakarau mai na vica na vula sa oti. Kena sau, vaciloloma. Emeni. Lai voli vakamatau nomu card. Ia, matea na noqu friend, e? Emeni. Kena isulu, kena vava. Ae. Io, se guilecava mada mo polisitaka mai nomu vava mo mai lotu na veisiga tabu. E cava? O marau na lako vanua ni soqo, guileca sara tu ga, na Siga Tabu sa voleka mai na siga tarava na lotu. O qai lesu mai ya, o sa via mai moce ya, sa colacola sara tu ga vei iko. Ai, na 8 na kaloko e tekivu kina na lotu. O qai dre tu nomu tutuvi. O sa mani kaya ga, o sega, au sa online ga, e. Au sa na sara online ga. Da vakavinavinaka na Kalou sa vosa oti vei keda the last Sunday. Kua ni dau bera mai valenilotu. Me vaka sara nomu ciciva na soqo, vakarautaki tu na kena sutu. Vica vata na vula, lai cula. Ko dodonu mo kauta mai ke me so limisi, o na lai vagataka tu me caka na ulumu na caka. Au kaya vei ira na marama. Na noda, cava qo, sa tukuna tiko Miss Nakashima. Raica, oti ga qo nu lako. Sa lai caka mai na mata, na kena veimataqali. Kila o ira na marama, e levu na ka dau caka, e? Boro na taukuku na ka kece ya. Au sa kaya lo tiko, ka ni cava mada, me rawa mada ko na 30,000 e tukuni tiko. Emeni. E yaga cake, ya na ka dina qo, nodra vakabulai na yalo. Noda teitei ki na cakacaka ni Kalou. Emeni. So na marama, sa cavuta tiko talatala qase ni sa cross over na neimami soli ni mission. Era sa qai cici ka, era dini, era dini. Me lai biu vei na kai kea. Emeni, raica? O ratou tale ga, ratou sa qai mai save tale ga i ke. Aleluya, e? Da vakavinavinaka vua na Kalou, kila, e lauti au na ka vakatusa o Pastor Philip. Na gauna ni bose ni business meeting mai Nausori. Qai dua na vosa qai cakava o koya na gauna vakarau present kina. Qai tukuna o koya, where else where? Mo lai raica mai kina na ka au sa raica sa tu ga na CMF qo. Qai a suataki keimami tiko. Emeni. Na lewe ni CMF, na ka koya na ka sega ni dau raica mai na veivanua, na veiministry e connect kina, e mai raica o koya na loma ni CMF. Ra marama, me ra kua ni biu taudua na turaga me ra dau lai zone. Qai o vaulubale tu o iko na wati ni zone leader, na meimei cala. Emeni. Aleluya. Caka ga i ke na dedication. Na veimasulaki beginning of the year. Yes, I do. Sega sara ga ni bera. Sa lako qo iko, e? Au sa tiko vata ga kei ratou na bubu. O cei a kaya vei iko? E? So na gauna da veivale vakabibitaki keda tu na so na ka e sega ni ka e kacivi keda tiko kina na Kalou. Se cava ra marama? Raica, ra marama ra sa va yes tu mai muri qo. Emeni. Emeni. Na vosa ni Kalou e vakabulabulataki keda meda tubu cake ena nona loloma. E vakayaraitaki keda meda yalodina kina ena qarava na Kalou. Yalodina, kavekati vesamu na yalodina. I was so excited baleta au a vakabulai na kena lili vei au na tutu ni tamata. And I am so excited. Sa tukuni mai vei ratou na children meeting, gadrevi tiko e so na scripture teacher. O yau volunteer, au lako. Never mind, I'm a pastor's wife. Tu na noqu itavi vale, me qai dau yaco na talatala Manasa na 3 na kaloko ni suka ni kena va, sa ready tu na vakayakavi. Au volunteer, au na lako. Because I'm excited about na tutu ni tamata koya vakabulai au na gauna a lili au tuberi kina, au vakadeitaki kina na noqu bula. Mai na low upbringing, qai veilaveti na Kalou. Hallelujah. Qai vakarautaka vei au, vakarautaka vei au dua na turaga e talatala, mo mai radini talatala. Emeni. Vaka tiko ga vei au dua na noqu na, koya gone vei noqu na, koya vawati kai valagi, vaqo koya, isa Liti. E sega vakadua ni dua na nodatou generation me radini talatala, o iko ga. Emeni. Ya mai na dina ni ka au a vakavulici kina, ratou talevi keitou tiko na Every Home Ministry. Veimataqali na chart, na will, na me keimami tuberi ka vakadeitaki me keimami dei. Ko na dei ya, ni sa tukuni ga na qasenivuli scripture, noqu tutu ni tamata, i ke. Emeni. Tukuni mai na vuli ni counseling i ke, io sa via soro baleta na assignment. Emeni. Io, vavinavinaka ni toso tiko vei keda na marama, na vuli e dola tiko. Why? Why we have to extend our knowledge? Baleta na gauna da sa bula kina oqo na levu na veivakacalai. Emeni. Era sega ni qai mai wasei tu vei iko na vosa ni Kalou, e liu ga mai tukuni tu vaqo. This is a rich man, rich man. You want to come to our church? There's a lot of money here. No, that's not the gospel. Emeni. Are you excited about the gospel that save you? Hallelujah. Cicivaka na vosa ni Kalou oqori, lewa seve ira na tamata. Select tu ga na qasenivuli ni scripture mai cake. Levu na gauna sa tukuna o To, ai, sa yali mai so na qasenivuli. Na lako mai o koya vei au, na ka tu ga o yau, I'm excited. I'm excited. Na dua na aua mo veiwasei kina vata kei ira na gone, e lailai ga vei au. So na gauna sa dau raica soti na qasenivuli ni scripture. Qai dau voleka, au sa dau varaica, voleka mai vaqo na gauna ni 1 hour ya me sa 9. Oti sa rai tiko vaqo i tuba. Au vaqo, no, we have so much to share to this young generation. Baleta na gauna da sa bula kina qo. Se vakacava ra marama? E gadrevi tiko na qasenivuli scripture mai cake. A lelevu dina na marama ra vaisulu purple tu qo. Emeni, au kila na oti qori na volunteer, e? Na vanua ga e tu kina na yalo ni tamata, lako kina. Taura na tutu ni tamata, ko wasei vei iko, vakabulai iko. Excited about it. To go and share to others. Don't be greedy. Emeni. Okay, o se yadra tiko. Sa vakarau tini. Na vosa ni Kalou na kena iotioti, o koya na noda iyaragi. Emeni. E yaragi gata, yaragi kaukauwa, meda taqomaki kina, ka valuta tale ga kina na meca kei na leqa cava ga e vakasaga na noda bula. Dabe tiko nikua na admin mai Rakiraki. Attend-taka o koya na neitou zone fellowship na Wednesday. A qai wasea tiko o koya, kaya o koya, dua na ka au vulica na conference mai Nausori. Au raica na noqu level mai na yabaki sa oti, na veiyabaki sa oti sa sega ni veiraurau. Na noqu level ni kila na vosa ni Kalou. I need to go deep. Baleta na veika sa coqa mai na noda bula. Levu na veivakacacani. O keda qo sa sega ni donumaka, vaka donumaka mai o keimami na gauna ni Every Home, na gauna ni coqa kaukauwa. O masu tu ga vaqo, qai viriki ena nuku na vatu. Emeni. Curu ga vaqo i qaravatu, curu vata ga kei na nomu tagi. Na vosa ca, na kena veimataqali. O sa sega ni qai caka na coqa. Sa qai wasea tiko o koya. Levu na ka ena coqa na noda bula, na tauvimate. Levu na ka ena coqa na noda bula, ena via vakacacana, ena via vakavuna na noda mate koso, meda kakua ni yacova na cava? Na vanua e vakarautaka tiko na Kalou, se na fulfillment of your calling. Emeni. Yalataka na Kalou ni da na raica na gauna vinaka. Yalataka na Kalou na bula balavu. Se cava? Kena ki, cava mo cakava? Vakatitobutaka na nomu kila bulataka, wilika, tugana, vakatusa ena veisiga na vosa ni Kalou me nomu bula kei na noqu bula. Ya na ki mo tudei kina. Emeni. Na gauna dredre eda sa donumaka oqo. Dua na taro ni bera niu tinia. O na vorata vakacava na veitemaki kece ga ena basika mai? Se o na bula vuavuai tiko vakacava ena ivakataotioti ni gauna oqo, ena gauna dredre eda sa donumaka? How can you be survive and continue to thrive and blooming in the midst of the darkness that we are going through right now? Amen. Na ka sara eda sa curuma tiko, ena rawa vakacava mo tudei? Rawa vakacava mo bulabula tu na nomu qaravi Kalou? Da rogoca vakalevu na tukuni yalo nei noda italatala qase. Nona lesu tiko mai e dua na nodrau mission trip, qai tukuna o koya na ka e raica sarava. Qai biuta mai vei koya na Kalou that the world becomes darker and darker. Sa na sega ni qai, sa ca tiko ga mai. But the church of God will what? Shine brighter and brighter. O iko saga vata kei au, kedaru na isoqosoqo lotu. Keitou vakavinavinaka ni bera keimami mai vakaitavi, wasea tiko o koya na unity of the body of Christ. Na gauna sara ga oqo sa lako vata mai na isoqosoqo lotu. Au rogoca ni wasea tiko mai Nausori, there will be a massive of souls that they will gonna run into the kingdom of God. Era na vakabulai na iotioti ni gauna oqo. You want to be part of the harvest? You want to be part of the harvest? Bera ni mai dabe, lako tani mai na veika e sega ni dina. Emeni. Kena karua, muria na iliuliu cava? Liuliu dina. Era vunautaka na cava? Right doctrine. Cava tale? Cava tale? Sega ni ra promote-taka mai ni ra vutunia o ira, vaka yaco vei au. Qai caka cala, e? Emeni. Kena katolu, continue in the word of God. Vakarabailevutaka nomu kila, vakatitobutaka nomu kila na vosa ni Kalou, so that your life will be preserved for the harvest. Na Kalou via vakayagataki iko vata kei au na otioti ni gauna oqo. Emeni. Da duri vata sara na yakavi nikua, mataka nikua. Au na sureta sara tiko na noda italatala qase, tou na choir, tou na mai laga tiko vei keda na sere sokalou. Maybe I'm talking to you this morning. Emeni. Au vosa tiko vei so vei keda. Maybe you are ready to encounter so na veivakacalai na lako mai. Emeni. So ra donumaka sara tiko ga na gauna oqo. So na ka sa voqa tiko na daligadra, sa confuse tiko iko na vatula ca mo cakava. O qai lako tale i vei? Talatala Philip sa kaya o koya, i vei tale na vanua au mai raica i ke na ka au sega ni dau raica? Da lako mai da dolava na yaloda vua na Kalou. Dua na ka na vosa kina vei iko na Kalou ena mataka nikua. Bera ni kerei iratou na daunisokalou me ratou laga tiko na sere sokalou vei keda. Ke tiko i ke o se bera ni solia na nomu bula. Emeni. Kena siga nikua, Kalou ga e kila na cava e vosa kina vei iko. Na sureta tale tiko ga kina na noda italatala qase, ko na qai mai vakacavara tiko na noda soqoni ena mataka nikua. Yalo Tabu, au gadrevi kemuni, au gadrevi kemuni. Io, e veisiga, e veisiga kece ga. Ni liutaki au, liutaki au. bera ni lako sobu mai ena mataka nikua. Ke o kila tiko i ke o se bera ni solia na nomu bula vei Jisu Karisito, susugi beka tu na matavuvale lotu, saravi ira rau tiko na itubutubu, na rau bulataka tiko na roka ni bula ni tamata lotu, but yet you need to be saved by trusting in Jesus Christ. Biuta na vanua o dabe tiko kina nikua, lako sobu mai. Cava ga e vosa kina vei iko na Kalou ena mataka nikua. Mai soqosoqo lotu, kila na Kalou na vinakata vakavoia tale na nomu commitment vua na Kalou ena mataka nikua. Au na sureti noda italatala qase me na lako sobu mai, me na qai mai tinia, tomana tiko vei keda na noda soqoni. Kerea ratou na worship team, tou laga tale tiko na sere ni sokalou. Dola tu qo na icabocabo ni soro, soqosoqo lotu. Emeni. Vanua o duri kina, you can come down this morning. Au kaya io, io, Turaga, meu veisau. Au kaya io, au kaya io vei kemuni. Io, au gadreva, gadreva meu veisau. Au kaya io vei kemuni Jisu, io, Turaga, Turaga, meu veisau. Au kaya io vei kemuni, io, au gadreva meu veisau. Au kaya io, au kaya io, Jisu, io, Turaga, meu veisau. Au kaya io vei kemuni, Turaga, au kaya io, au kaya io, io. Au kaya io, io. Au kaya io, io, Turaga. Au kaya io, au kaya io, au kaya io. Keimami vakaio. Au kaya io. Io, Turaga. Au kaya io, Turaga. Au kaya io, Turaga. Au kaya io. Aleluya. Ni da tu cake tu ena mata ni Turaga ena mataka ni siga daidai. Da vakila tiko na nona iserau na Kalou na loma ni vale oqo. Da vakila tale ga ni Kalou e vosa tiko vei keda ena mataka ni siga daidai. Vosa tiko ena mata ni yaloda. Tamata vakabauta, keda eda sa mai tiki ni yago ni Turaga. Kevaka e dua na itukutuku era via kaya tiko ira na tinada ena Siga Tabu edaidai, sa rauta na lotu vakarairai. Sa rauta na lotu vakarairai. O keda meda qarava na Kalou vakayalo ka vakaidina. Meda vakadinataka na noda qarava na Kalou. Ka taucoko eda cakava, eda cakava tiko vua. Dua na lesoni bibi era kauta tiko mai ena mataka nikua. Na theme tiko ni karua ni Timoci na kena wase 3, you must be a willing learner. Iko mo via vuli. Dua tiko na key mark ni nona bula e dua na tamata e lako vata kei na Kalou, ni o koya e vinakata me dau vuli. Vuli mai na nona malumalumu, vuli mai na nona druka. Vuli mai na veika e dau sotakaya na nona bula ena veisiga. Learn from your weakness, from your failures, from your mistakes. Vuli tale ga mai na veika vinaka. Na ivalavala ni bula vinaka. Me vaka e sereka tiko o Paula ena mataka ni siga nidai. Kena itinitini meda vuli tale ga mai na vosa ni Kalou. Baleta na vosa ni Kalou e vakaiyaragitaki keda. Na vosa ni Kalou e vakatavulici keda ki na ivalavala dodonu ni bula e dodonu meda bula kina. Me vakarautaki keda ki na ivalavala vinaka kece ga. Dua na ka bibi na noda dikeva na yaloda. Me donu tiko na ivakarau ni yaloda, noda qarava tiko na Kalou. Veika taucoko da cakava, eda sega ni cakava tiko vei ira na tamata, da cakava tiko vua na Kalou. Me vakalomavinakataki kina o koya. Me marautaka na Kalou na noda sokalou vua. Na veika taucoko e caka ena taucoko ni vakabauta, na iVolatabu e kaya tiko vei keda e ivalavala ca. Koya sa via torova na Kalou e donu me vakabauta ni sa bula ko koya. Sa kila na ivunau ena Siga Tabu nikua. Na ivunau o keda yadudua meda kauti keda mai vua na Kalou. Lesu tale mai vua na Kalou ena mataka ni siga edaidai. Sa rauta na ka e vakatokai na performance based Christianity. Da via cakava e levu na ka meda rawa ni laurai kina. Meda saravi kina. Me saravi kina tamata ka sega ni laurai kina na Kalou. Vakabauta e dua tiko na kaci e kacivi keda tiko kina na Kalou meda lesu tale mai vua. Na iVolatabu e kaya tiko vei keda, kevaka eda torovi koya yani, ena torovi keda mai ko koya. Kevaka eda lesu mai vua, ena lesuvi keda mai ko koya. Kevaka eda vakasaqarai koya, eda na kunei koya. Vakacava na ivakarau ni yalomu ena siga levu nidai? Vanua ga eda tucake tu kina, sa lako tu vei keda na gauna ni taro bula. Kevaka o kila ni yali tu na yalomu mai vua na Kalou, biuta na vanua oqori, gole sara mai cake ena Siga Tabu edaidai. Vaka e vosa tiko na Kalou ena Siga Tabu edaidai, ni levu na yalo era tiko nikua e vinakati mera mai veikilai ka ra veiwekani vata kei na Turaga. Kevaka o sega ni vakadeitaka tu na nomu vakabulai, kevaka e yaco na kaci ni Kalou ki na nomu bula, o sega tu ni kila se rawata na bula tawamudu se na rusa tawamudu, e vakatakilakila ni o iko gadreva tiko na Kalou ena siga levu edaidai. Laga tiko na sere oqo, kua tale ni wawa ena vanua o tucake tu kina oqori, biuta sara na vanua oqori, eda na mai masu vata ena vanua oqo ena siga levu edaidai. Au kaya io, io. Au kaya io, io. Au kaya io, io. Turaga, au kaya io, Turaga, au kaya io. Au kaya io, au kaya io, io. Keimami vakaio. Au kaya io, io. Vei kemuni. Au kaya io, io. Turaga, au kaya io, Turaga, au kaya io. Au kaya io, au kaya io, io. Au kaya io, io. Au vakaio. Au kaya io, io. Turaga, au kaya io, Turaga, au kaya io, Turaga, au kaya io. Aleluya, vei kemudou taucoko na tucake tu oqo. Vakavinavinakataka na Kalou ena cavuikalawa ni vakabauta, na cavuikalawa mai kina. Ena siga levu edaidai, au kerea dou vakamurimuri ena masu oqo. Cavuta na vakabauta, vu ni yalomu taucoko mai loma, ena siga levu edaidai. Kaveti tiko na masu oqo, kerea meda masu vata taucoko, da vakayaloqaqataki ira ena mataka ni siga edaidai. Kaveti tiko na masu oqo. Turaga na noqu Kalou, au vakadinadinataka niu tamata ivalavala ca. Au vakavinavinakataka nomuni a mate me rawa ni bokoci kina na noqu ivalavala ca kece ga. Sa kerea Turaga na nomuni veivosoti kei na nomuni veiciqomi ki na noqu bula ena siga edaidai. Sa dolava na katuba ni yaloqu kau sureti kemuni, Turaga Jisu, mo ni sa mai noqu Turaga ka noqu iVakabula ena siga levu edaidai. Au sa yalataka niu na muri kemuni, qaravi kemuni vakayalo ka vakaidina ena veisiga taucoko ni noqu bula. Emeni. Turaga, vinaka sara vakalevu na nodra bula na turaga, na marama, na cauravou, na goneyalewa era mai solia na nodra bula vei kemuni ena siga edaidai. Ni vakasinaiti ira ena Yalomuni na Yalo Tabu, ni vakaukauwataki ira. Laveti ira cake Turaga ena ligamuni matau sa dau dina. Vinaka vakalevu Turaga ni o ni na vaikuritaka na cakacaka vinaka ni veivakabulai kei na cakacaka vinaka ni veisereki o ni sa mai tekivuna ki na yalodra ena siga edaidai. Vakayaloqaqataki ira, ni vakataudeitaki ira, nodra bula ena veikilai kei na nodra veiwekani vata kei kemuni. Vei ira Turaga era lako mai me vakavoui na yalodra ena siga levu edaidai, sa masu Turaga ni ko ni na vakaukauwataki ira, ni ko ni na vakataudeitaki ira. Bula na nodra vakabauti kemuni ena veisiga kece ga. Vakalougatataka Turaga neimami bula vakaivavakoso lotu, keimami lako mai me keimami qaravi kemuni. Vinaka vakalevu na nodra bula na marama, keimami sa masu tiko Turaga ni vakalougatataka na nodra bula kei na itavi Turaga era mai vakaitavitaki ira kina ena siga levu edaidai. Me ra sa sotava tiko Turaga na bula sautu kei na bula e vuvu vinaka ena nodra ilakolako vata kei kemuni. Keimami sereka tiko Turaga na nomuni veivakalougatataki, na bula e vuvu vinaka me sa na ivotavota ena veisiga kece ga. Keimami sa kerea tiko na nomuni loloma levu na Kalou, na vakacegu ni Luvena Lomani ko Jisu, na dauveituberi na Kalou na Yalo Tabu. Me sa neimami vakatautauvata sara mada na nomuni vakacegu kei na nomuni loloma, nikua me yacova sara na siga keimami na dui sota kina vata kei kemuni, me kakua, ia me kakua sara ga ni mudu. Emeni. Da vakasausau mada vua na Kalou ena siga levu nikua. Kerei tiko kevaka e rawa ni dou gole ga mai yasana oqo. Sa tiko era dau ni veiqaravi era vukei kemudou tiko ena siga levu edaidai. Vinaka sara vakalevu na cava ikalawa ni vakabauta dou lako mai kina ena mataka ni siga edaidai. Haleluya. Au kerei keda meda tucake mada. Tucake mada. Da vakavinavinaka sara vakalevu na nodra itavi na marama na tinada, na nodra vakaitavi tiko ena Siga Tabu nikua, ka vaka tale ga kina na Siga Tabu tiko ni mission. Dua mada na vakasausau levu vei ira ena yakavi, ena siga levu edaidai. Haleluya. Haleluya. Dua na lotu vinaka na lotu nikua. Au e dredre sara ga vei au noqu lako sobu mai ra. Baleta au kila ni sa da kila ga ni lako mai na vosa ni Kalou. Vaka e via siviraki keda, vakadodonutaki keda, vakavinakataki keda, me vakamai tale na yaloda ena buka waqa ni Yalo Tabu. Kau nuitaka ni sa vakamai dina vakaidina na yaloda ena Siga Tabu edaidai. Ka da vakavinavinakataka kei na nomuni bula na marama, nomuni talairawarawa vua na Kalou, kei na sacrifice levu ni vakayacora tu ena vica na macawa sa oti, me rawa ni o ni mai vakaitavi ena Siga Tabu edaidai. There was a lot of sacrifice ni vakayacora. Haleluya. Vinaka sara vakalevu. Itavi cecere ko ni vakayacora na vica tiko na macawa sa oti, me mai vaka tu oqo na irairai ni soqoni eda mai soqoni vata kina ena siga levu edaidai. Keimami sa vakasinaiti na yalo i keimami ena marau kei na yalo e vakavinavinaka. Baleta e vakayagataki kemuni na Turaga. Na itavi taucoko ni vakaitavi kina nikua, e vakayagataka na Kalou mo ni vosa kina ki na mata ni yalo i keimami, vakayaloqaqataki keimami. Na bula ni noda veiwekani vata kei na Turaga ena siga levu edaidai. Dua na sere ya o ni a laga tiko na iotioti ni sere. Na cava ya? Ko na gauna ni drama. O ni qai galu kina, o ni qai laga tiko na sere ya. Na cava ya? Too late to stop this miracle. Laga mada na sere ya. Da tucake taucoko mada. Raica, sa bera, raica, sa bera. O iko sa bera. But sa tevu cakacaka mana tiko na Kalou. Na liga ni Kalou sa tevu me cakacaka tiko. O iko sa bera. Na ile taucoko via qai kauta tiko mai sa bera. Na Kalou sa cakacaka tiko na yalomu, sa cakacaka tiko na yalomu, sa cakacaka tiko na yaloda ena siga edaidai. It's too late to stop this miracle. It's too late. Nothing's impossible. It's too late to stop this miracle. It's too late. It's too late. It's too late to stop this miracle. It's too late. Nothing's impossible. It's too late to stop this miracle. It's too late. It's too late. It's too late to stop this miracle. It's too late. na ka au na vinakata mo ni cakava na marama. Ratou na cakava ratou na action i ke. Ratou qai wavoki vakamalua vaqo, e? Ni cava na nomuni, e? Qori, koya. Koya na ka au vinakata tiko. Right? Okay. It's too late to stop this miracle. It's too late, nothing's impossible. It's too late to stop this miracle. It's too late, it's too late. It's too late to stop this miracle. It's too late, nothing's impossible. It's too late to stop this miracle. It's too late, it's too late. It's too late to stop this miracle. It's too late, nothing's impossible. It's too late to stop this miracle. It's too late, it's too late. It's too late to stop this miracle. It's too late, nothing's impossible. It's too late to stop this miracle. It's too late to lose. Hallelujah. Hallelujah. Lesu sara vei koya volekati iko tiko. Sa oti tiko na dua. Sa rai keda sara tu mai ko na Daniel. Da sa vakavinavinaka kina vakalevu vua na Kalou ena mataka, ena yakavi ni siga nidai. Vinaka sara vakalevu na soqoni, vakalougatataki keda tiko na Turaga ena siga levu nidai.